Infinite power. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Halo, siemandero, witam was serdecznie na live'ie. Dzisiaj troszeczkę BF-a, troszeczkę ponoć Fortnite'a, rozumiesz? I może WRC 7 obejrzymy jak to kalecza. Ale to wszystko przed nami. Na razie czekam w kolejce na premium, także możecie hahary pisać. Możecie pisać, możecie się odzywać. Na razie chwila czekamy, aż się to wszystko odpali. Na razie, jak widzicie, premium.
To chodź zaś BF. A spokojnie chłopie. Dadziło, na spokojnie. Troszeczkę BF-a, dopiero jest 18. No ci już jest pół. Ten wczytywanie jest, co się zaraz przełączą. Czekaj. Cześć Tomek N. Słuchaj, ja widział, rozumiesz, twoje studio. No, czyli, no, jakby to padać. Plac gracza, strefa gracza, stanowisko gracza. Ja pierdzielę, hopie. Kuźwa, ten telewizor, te dwa monitory, te LEDy. Ja cię kręcę. VR. Kuźwa. A czemuś... Powiedz mi, a czemuś tego tak na offy mnie wciepło jako zdjęcie i no przez ta strona? Jak się ciebie mogę tak zapytać? Tomek M. Zdrówko. Ach. Muzyczka nam fajnie przygrywa dzisiaj. Byle się coś nie spierniczy z tym live'em. I tu go nie ma. To okej. Ajajajaj, już mnie ujebali. Uhuhu. Uwaliłem banboja. Hehehe. Halo? No, stream już odpalony. Akurat teraz kasowołek za pierwszym strzałem banboja. A czemu do nas nie dołączysz? A jak da trochę pogorszył banboja, a potem ten. Szkoda, jak wam podcie banboja trochę znerwujemy i... A on co gra? Linie frontu. A, Linie frontu to mi się nie... daj mnie skasował. Trochę muzyka ściszy, nie ma problemu. Lecisz na A. No to ściszył. O, Nie, bo to muszę tak zrobić. O, Kurde. teraz to powinno grać. Jezu, kampi. Teraz to chłopcy powinny grać. Ciekawe jaki będzie następny Battlefield. Kurda, Dogi. Battlefield To Error. zostało. Już mi wyskoczył.
To jest. Wszystko No. porównałem kogoś, nie? Że przecież... Apteczka, weź się połataj! Co ma być? Waterfield Error będzie. Czekaj, muszę te brylki ściepać. Ale dodatek będzie nowy. Którego? No jakoś tak, na pewno. Zawsze tego chodzą. Mam na nich granat! Ajajajajaj. Dobra, blaszkę. Snajper. Ładuję. A tak jak w trójeczkę się grało w Battlefielda, to... Call of Duty. No, ja ci powiem. Tomek M, kurde, ładne stanowisko. Naprawdę do pozazdroszczenia. Jakby ci posłał prywatnie moje stanowisko, jak wygląda, to chłopie, pożal się Boże. Na siebie, problemem. Kuźwa, ubili mnie. Jesteśmy wybierani przez wroga. Jebnie. Następnie. Kurwa, mamy to kabarska menda. Ah, Trafiła. Hahary pieruńskie. Kurna. Jak ja go nie wiem. Żołnierz wroga! Co słychać? Przejąć cel Alfa. No to ja ci powiem, ja też tak mam. Dzisiaj live'ik, nie wiem, 21. Myślę, a 21 to styknie. Ja nie widziałem w ogóle tego. O ciulu, ale mnie zabił. O ty świnio. Ale mnie skasował. Kurna. Ale powiem ci, Tomek M, ja też tak mam, tak samo. Za dzieciaka, co się nie szło kupić, to teraz że kupował. Przejęliśmy cel Alfa. Zajmę się tymi ranami. Trzymaj, apteczka! Nie.
Tam, piramid. Kurczę, ale mnie skasowali. Przejąć cel Bravo. Jak mnie szpetnie, chłopcy, pójdźcie tu. Kurna, Doni. Tiger nie zdjął, a do niego zdjąłem. A my we dwóch tutaj, z Tigerkiem, kurde. No nie, to dopiero przebiegłem. A, to już wszystko Tigerek wiem. obok ciebie. Nieładnie to, nieładnie. Kiedy to w końcu drżynie jest? No Jak nie, nieładnie to się jak chować. to- Ale to była bzdura teraz. Jaka bzdura, jaka bzdura. Niesprawiedliwe to było. Ładnie się schowałeś, no nie powiem. O, Nie, no kurde, o, trzeci raz z rzędu? no widzisz. Jak to się schowa? O, Tiger! A, dzięki. Ładnie. Mam nadzieję, że się uda, no. Oj, Tiger, Mam nadzieję, Tiger. Tomek M, że się uda, no. A to fajnie z swojej strony ci powiem. Aha, Wracaj to na pole pole walki. Kuźwa, kaj zasida. O, jeszcze na koniec jednego. No, ale pięknie. Tiger ze snajperem. Apteczka, użyj jej! Siemano, o No, fuck. O fuck, czołgista.pl same, rozumiesz? A, ja nie wiem, czy się na 100% Tomek M uda. Ale po lekku, po lekku. No na razie ten monitor trzeba było kupić, ten chociaż jeden. Potem rozumiesz. Kompa jakiegoś lepszego. No i to tak powoli wszystko. Nektar bogów. Chłopcy, co, dobijacie tu? Robimy tu porządek, czy nie? Gdzie ty jesteś? No, Nie, tam na tą linię frontu nie jedzie. nie. O, ciul. Co to? No podboją za 3 godziny będzie. O, Tiger nas puszcza. No się kupi. Kurde! No ale to jeszcze zagram. Ale mnie skasował. Ciul mnie ujebał. O, ja cię kręcę. Przejęliśmy cel Bravo. Nie no, przestań. Czekaj, ja ci pokorza.
No to ja ci powiem, od czego Tomek Emio zaczynał. Okej, uwaga. Ja wiem, że to musiał zrobić tak. Przejąć cel Alfa. O, uwaga. Kurna. Na dwóch stoją. O, już prawda miał. Tak wygląda ten monitor. Ty sobie pyką na takim telewizorze. A tu jest mój sprzęt. Aha. Jest cała kabloteka. Uh-oh. Jesteśmy wypierani przez wroga. Gdzie to jest ten? Kurna. Tu jest. Snajper. Cześć Rafał, cześć, witam cię. O, Jankę nasza do podnieść. No. Czekaj, Leżę przy C. tylko muszę... Kurwa. Uważam, tutaj dwóch biega. Mam kur... Kurna. Ja pierd... O. O. U mnie widział. Jankę jestem na dachu, jakby co, ale to jest pewnie na dole. Czy nie? Kurde, ale Tomek M jest tak głupio. Jesteśmy wypierani przez wroga. Czekaj. Dobra, już. Kurde. Nie wiem, kurde, Tomek M. Bardzo dziękuję za ten. Kurczę. To nie wiem, na privie popiszemy na ten temat, okej? Ale ty... Czekaj, Ale ja się fu- przełączę tutaj na ta kamerka. Przejąć cel Charlie. Ale fuks. No dobra, dobra, ale to też wiesz. To Będziemy się musieli dogadać co, bo to przesyłka by musiała być i ten i w ogóle. No i ta. Na fejsie ci też mogę napisać, to nie ma problemu. Kurwa, jak kampią, ja pierdzielę, no. No, to spoko. No i widzisz, i...
Aż mi jest głupio. Chłopaki, No. tutaj rozumiesz, Kurwa. widz zaproponował Bo mi, nie że... wajdę, że w ramach, rozumiesz, nie wiem, takiej koleżeńskiej pomocy oddał mi swój stary monitor, 22 cale. Nie elegancko. Wspaniały gest, prawda? Też tak uważam. Aż mi jest, Nie, rozumiesz, głupio. Tam głupio, wiesz, jak dają, nie? Podziękuj ładnie i To to. ładnie, dziękuję, ale to się jeszcze zgodzimy, co, jak i ten. Także pozdrawiam cię, Kurwa. panie Tomek M. Nie no, fajnie, fajnie, naprawdę. A to wszędzie. Może... myślałem, że- Rafał, możemy sobie zagrać. Jak ten, to chodź. Kurde, kamerka. kurwa. Dobra. O, to sobie dzisiaj chyba podziękuję. A to nie, to ja serdecznie, Tomek M, dziękuję. O, tam wejdę. Na razie sobie. Ja bardzo dziękuję, a ty nie możesz, kurczę, za co dziękować. Dobra, panowie, to na razie. Co, już uciekasz? A ja chciałem do was dołączyć teraz. No. To ja, dawaj, dawaj. O, Ty, ale może pójdziemy na podstawkę, co? Bo kurde... no to jak coś możesz, to ciągle grać te szukaj. same mapy, to... Czekaj. To jak coś, to możesz, to szukaj, to nie ma problemu. Kurde, mnie martwi, rozumiesz, co jest z tym OBS-em obesranym? Ej, zaś mi, rozumiesz, z 2 razy wybiło ten... A ten, powiem ci, Tomek M, że co dogadałeś, to za dzieciaka, nie? To jedynie co, to miałeś komputer. No, to był 2006 rok. Jakieś 2,5 mnie kosztował tam monitor, wiadomo, klawiatura, takie duperele. I powiem ci, że on chodził... Jak dobrze chodził, to on chodził z... pół roku, 9 miesięcy. A potem to już była katorga, nie? Zawieszał się, rozumiesz, resetował się. No hopie, no... W grach, jak żeś chciał pograć, to na minimalnych wymaganiach, nie? I kurczę, ci powiem, długo, że korzystał z tego komputera. Potem poszedł do gimnazjum. Czekaj, nie chcę cię scyganić, ale chyba jeszcze go miał na 18. O, ja swojego pierwszego PC kupiłem, jak miałem 19 lat. A to ja miał kupione od rodziców, nie? Znaczy rodzice mi kupili. No. A... Ja sam sobie musiałem zarobić. I potem rozumiesz... I potem była przerwa, siedziałeś w ogóle na tablecie albo na telefonie, nie? To był mój jedyny kontakt z internetem, nie? Wyście tu są, czy wyście wyszli z Przeciwnik tej... kontroluje wszystkie Ja cele. poszedłem na podstawkę. Aha. To daj zapro. Bo ja tu nawet do Fortnite'a mam, widzę, że zaproszenie, kto to sam gra. Aha, nie, aktualizacja. Okej. Czekaj, jak ja mam ci tu zaproszenie wysłać? No.
No, czekaj, jak ty masz długi nick? DJ Ziomek Gaming. No masz rację, no to jest super gest. Wysłałem ci tam. Tam jeszcze syna, dla ciebie tam Jankę, co jakbyś chciał. To dawaj. Jeszcze raz, kto? No Jankę też tam jest. Tak? No to gdzie on uciekł? On grał na tamtym serwerze. Aha. Czekaj, no to dołączam. Nie udało się dołączyć. Kuźwa. Przez imprezę stałeś. A ja tu muszę z tego serwera wyjść. Jakie mam gry? Czekaj. Sej gry. Ja w ogóle bych musiał zrobić filmik, jakie mam gry. Ale to... czekaj. No, na płytach mam takie. Czekaj. Jest to widać? Czytaj tam, mów co masz. Co mam? Wars Battlegrounds, GTA 5, The Division, Battlefield 1, FIFA 16, Call of Duty Infinity Warfare i ten remaster Modern Warfare, WRC 7, Call of Duty, które wygrałem na kanale u Petera Lemmy. Z autografem go mam. Także super pamiątka. Jeszcze autograf jest, także... A reszta to tam mam potem... Cyfrówki. Ogólnie raczej tak większość gron. Zależy jak ten. No, teraz będą w tym, może rację. Czekajcie, bo mi coś ten pieprzony green screen coś nawala. Czekajcie, no, filtr. Co ci ty koteczku jest? Serio. Okej. Działo to czy nie działo jeszcze wygładzenie? Okej, tak chyba powinno być dobrze. No jest dobrze. Okej. O, widzisz to Mekiem. No to tam, kurczę, były czasy fajne. Były donacje u Petera, każdy tam, wiesz, wysyłał i w ogóle, znaczy wysyłał, no wiesz, Peter nigdy jakoś tam nie miał presji na te wysyłanie, no ale jednak mu to troszeczkę, na pewno mu to bardzo pomagało w tworzeniu tych wszystkich konkursów i całej właśnie tej otoczki, nie? No teraz widzisz... No same to nagrody, No nie? na te nagrody, nie? Miał jakiś tam swój budżet na te nagrody, nie? No. I było to fajne, bo też ludzie wchodzili do niego. Chociaż najwięcej tak ludzi miał jak opowiadał historię życia, no ale troszeczkę według mnie patologiczny, bo kanał kurde gamingowy, a ludzie pazerni są, no. Nie godą o wszystkich, bo są stali widzowie, kochani tacy przez niego i to każdy o tym wie, no ale jedni po prostu sensacja była, nie? Jest troszeczkę to według mnie, do mnie to jest smutne, no. Tak, Wormsy będziemy grać. Tak, będziemy grać, na pewno jak się ekipa znajdzie, to będziemy chłopaki grać.
Czekajcie, bo tu dołącza do Plutonu. Co tam jeszcze piszecie ciekawego? No, green screen mi troszeczkę wariuje, nie wiem jaka jest przyczyna. Bo ogólnie stream jest tanio budżetowy, także wybaczcie. Lemi, no wchodzisz na YouTube, wpisujesz Lemi i powinieneś go znaleźć. A jak nie, no to tu spróbuj na moim koncie na YouTube, chyba jest nawet w polecany gdzieś tam. Lemi i Lemi Live. DJ Ziomek Gaming. Mam tam w GTA 2 konta. Jedno chyba jest 80 albo 90 level, a drugi jest babka, mam taką co ma 30 czy 40 level. No. Także, no kiedyś się grało, była ekipa. O, DualShock odłączony, o ty Francja. Ale na szczęście mam drugi. Kurde, padają te... Halo, słyszysz? O. Ty już grosz? No, ja gram, jeśli mnie pytasz. Jankes, elo. Ty też grosz? A coś się nie odzywał, chyba obraził się na mnie. Jest on na imprezie, czy mnie nie słyszy? Chyba jest, znaczy był przynajmniej. Czekaj, coś mi wyskoczyło, ale nie wiem co. No spoko, trzymaj się. Wpadnij zaś DJ Ziomek Gaming. Znowu. Okej, Rafał, spoko, być za 10 minut, to czekamy też na ciebie. Kurde, jeszcze premium. Czekać w kolejce. Jeszcze... No, niby, wiesz jak, niby masz premium, a rozumiesz, że jeszcze musisz czekać. Obuzy hahary. A, czekaj. Monitor troszeczkę. W ogóle będę musiał green screena poprzeklejać, wiesz? Czemu? Bo ten... Bo troszeczkę, no, bajzel mam tu w ustawieniach, tu mam laptopa ciepniętego, tak jak wcześniej pokazywał i troszeczkę bym sobie musiał z tym... O, Jankes opuścił imprezę. Ciekawe czemu, albo mu net wybiło, albo coś. Czy mam czas po live'ie? Dadzio, no nie wiem do której by miał live, a o co chodzi?
Przejęliśmy cel Charlie. Dobra, czekaj. Jest w tych. Straciliśmy cel Alfa. Dony, mógłbyś przejść do Alfy? Bo jest tak są. My sobie razem pykali. Tak, już idę. Tylko niech zginę albo... To Dony, to zrób mi wjazd na chata, czekam na ciebie. Toż powiedz, będziesz na live'ie. Czekaj, gdzie ty jesteś? Jestek. Ty nie żyjesz. Wchodzę dopiero, wiesz? Czekaj, tu jesteś, to idę za tobą. O, jestem. Tutaj było. Straciliśmy cel Charlie. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Przejęliśmy cel Bravo. O, fuck! Który? Plecy? Dony łobuzie. Tracimy cel. Kurde, Jezus Maria, jego nie zabił. Widziałeś to? Nie widziałem, widziałem to, że zginąłeś, ale nie widziałem jak. Kupujesz koda na necie? Ja mam kupionego, ja czekam aż mi dostarczą go. Straciliśmy cel Bravo. A, no mówiłeś. Ja tam dzisiaj miałem jechać po północy do sklepu, ale nie chcę się rano do pracy. Kurde, on będzie mój. Ale jutro po pracy, to szybciej kończę. Jesteś mój, powiedziałem. Wiedziałem, że będzie. A to jedziesz specjalnie jutro do sklepu po niego. No ja Kuźwa, wy macie szczęście, nie? Ja pierdzie. po pracy. Znaczy już dzisiaj mógłbym o północy jechać o 23 w sumie go odebrać. Ale wiesz co, mnie to... Nie, no, O fuck. Uwaga, rzucam granat! Jeb go granatem! Jakbym miał jutro wolne, to bym tak zrobił, żebym na pewno pojechał. Cel Z tymi pompami. Kurde bele! Lepiej gdzieś kupić, czy musiałeś online? Czy No jak? kupiłem ten, ale że wiesz, mi było wygodniej, żeby mi to dostarczyli, nie? A potem patrzę, że to jest kurde 6-7, nie? To ja pierdzielę. Panie, to już będzie któryś tam prestiż. Ani mnie kurde. Ale nie, ja swoja opinia, rozumiesz, o tym sklepie powiem, nie? Bo to jest opie, jak ktoś kupuje... A gdzie kupowałeś? Kuźwa, zaś Ta sama sytuacja. W Empiku pewnie w kupiłeś, Empiku, no. W sławnym Empiku, co kodów nie rozdawali, nie? Pozdrawiam kochane Nie, Empik. że mają... Jak chcecie gra wcześniej sprzedawać, to chociaż się dowiedzcie, o co chodzi w tej grze. I jakie są warunki. Tak jak Tracimy powiem. cel Charlie. Czekaj, gościu. Ranili cię. Zajmę się tym. Cel Charlie utracony. Czas idzie. Nie, no co Cel ty. Bravo przejęty. Przejęliśmy cel. Dobra robota, panowie. Dadziu, gdzie mam pisać jak coś? Bo nie wiem, o co ci chodzi. O ty pało.
Teraz poszedł Straciliśmy uważać! cel Brawo. Niech to szlak! Kuźwa, zaś te jaja. Ja no. Wiesz, można, ale Trzymaj apteczkę! jest tak Kontrolujemy zawsze wola wszystkie cele. samemu coś ten. O fuck, plecy. Godą ci Dadzio, wbijaj do mnie teraz, pójdź. Wierdupa w kroki, pójdź. Cel Alfa utracony. Pogroż se w BF-a, pójdź. Kurde, kogo tu... Ale powiem ci Nanek, że taką jakby zrobili takiego remastera Battlefielda 3, to bym go brał w ciemno. Da? Ale może by jak Modern Warfare to zniszczyli. Chociaż ci powiem, już mi się Cel fajnie gra w Charlie tego Modern przejęty. Warfare. Jak to jakiś taki dziwniejszy. Ale ci powiem, dużo żech się nauczył tu jak grał, jak często wy tego. Dwóch skasowałem! Wow, tak mi się wydaje. Nie tak zabił. Kuźwa! 3 medyków koło mnie i nikt mnie nie podnosi. Aha, jednak. Ty tam widziałem zginąłeś. Godą ci w boć! To apteczka dla ciebie! To kamerka zgasza, nie będzie cię widać. Przejęliśmy cel Brawo. Weź apteczkę! Straciliśmy cel Charlie. Przejęliśmy cel Alfa. O ty pało. Cel Brawo utracony. Ale teraz wydymali we dwójkę. No. A dom synkowi pograć. No spoko, to daj mi ten wiadomość mi poślij na Messengerze. O spoko. Także Tomek M. Patrio.pl. Yo, witam cię serdecznie na moim kanale. Ale tego pana trzeba w kultowym stylu przywitać, rozumiesz? Tak cię witam. Tak cię, Patrio, witam. Pozdrów siostrę, Nanek. Nie mój siostry. Co ty godasz? Patrio jako siostra. Nie mój siostry. Ja nie wiem, czy to Patrio, jak to miał być dowcip, to mam lepszy.
Jak tam tablica wyników była? Pani. A nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Mam pozdrowić siostrę. Dobra, Ale czyją? nie wiem, pozdrowię jakoś siostrę, nie wiem. No i czekam na ciebie. Nie, nie godą ci, bo się obrazisz. Ja mam grubo cięte dowcipy. Przejęliśmy On cel godać, na Charlie. pewno. Ale to jest bardzo gruby dowcip. Bardzo brzydki. I to się jeszcze tak nie znamy, żeby ci taki dowcip mógł dać, bo się obrazisz. Ale załóżmy... masz kumpla i ten kumpel ma mama. I ja się ciebie grzecznie pytam, czy masz zdjęcia od kumpla... Od twojego kumpla zdjęcia od jego mamy. I ty w tym momencie godasz, że nie. A ja ci odpowiadam, a chcesz? Żeby nie było. I no to chodzi, wiesz jak, to chodziło, nie? Kumpel mi tak goda, nie? Ty, może nagle zdjęcia twojej matki? Do Straciliśmy mnie. cel Charlie. Chcesz trochę? Cel został przejęty przez wroga. Jakieś rozkazy? O, taki szczechuj. Przejęliśmy cel Bravo. Przejęliśmy cel. Wróg poniósł porażkę. Jak wy tu ładujecie? Jezus Maria, on tu jest na schodach! Jest tutaj gdzieś ten typie? No dawaj. Właśnie tak mi się wydawało, że kogoś słyszę, że tam On tam biega. był, wiesz, w tym budynku jest. Teraz wychodzi na zewnątrz. Dowej, Patrio.pl, dowej. Dowej, jest dzisiaj chętny. Tracimy cel Bravo. Straciliśmy cel Bravo. Patrio, to słuchaj, jeszcze tak miara, bo żeś go nie napisał. To słuchaj, wiesz jaka jest różnica między... Jakby ci to powiedzieć? O, inaczej. Załóżmy to jesteś ty, rozumiesz? I jaka jest różnica między tobą a chujem? Wiesz jako? Że lwa nie poklepiesz. Cel Charlie przejęty. Ty, no jak ginę teraz na taką serię, że masakra. To jest ciula. Szpoko, uwaga. Czekajcie, ja zaraz przyjdę. Cel Charlie utracony. Tutaj to jestem. Sam widz przyjdzie do mnie. Czekajcie, zaraz będę. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Przejęli wszystkie pozycje. To nasza ostatnia szansa.
Mamy jednego! Uwaga panowie, talent platynowy! Uczyć tego, ta apteczka! Cel Brawo przejęty. Przejęliśmy cel! Przejęliśmy cel Charlie. Cel jest nasz, to pilnujmy, żeby tak zostało! Załatwcie go! Cel Brawo utracony. Nieprzyjaciel przejął jeden z naszych celów! Żołnierz wroga! Tam jest! Tracimy cel Charlie. Do obrony! Wróg atakuje! Straciliśmy cel Charlie. Cel został przejęty! Co za przypadek. Cel Charlie przejęty. Cel jest nasz! Zróbcie tak dalej! Cel Charlie utracony. Przejęli cel! Możemy go naprawić! Straciliśmy cel Alfa. Straciliśmy cel! Nelo się Mandero. Już jak je. Halo, jesteście? Przejęliśmy cel Alfa. Cel jest Też cię, też. Jakby cię wyrzucił zaraz. Ty no, kurwa, 4. raz z rzędu się obraza nigdy nie. Ja? Rzucam im granat! Kręci granat! Kurde, nie umiem jak trafić. Przejęliśmy cel Brawo. Nie chcesz? Nie wstydź się. Ja. Straciliśmy cel Brawo. Czekaj, ci kamerka do na ciebie, co się dzieje. Połowa bitwy za nami. Wróg ma przewagę. Ja, wszyscy będą widzieć. Tylko nasz cholera! Powiedz, że odrobina fejmu mi nie zaszkodzi. No, słyszę, na fejmu ci nie Cel szkodzi. Brawo przejęty. Także cię wszyscy słyszą. Robota, panowie! Przejęliśmy cel szans. Charlie. Akurat muszę te filmy w formie mieć. No i my to wiemy. Ale wam powiem, to je widz, ej, obejrzcie się. To jest kurde. To się nazywa klasynia. Zaraz wiedział z czym przyjść.
Drineczkę jakieś bym sobie też ogarnął. Co? Bym sobie ogarnął jakieś drineczkę też, myślę. No, zaraz pójdę. Patry, nie hopie, czarny humor, rozumiesz, to się Straciliśmy czuje jak na cel, grubie. To się tam niczym nie przejmuj. Pozdrowienia od Tomka M. Widzę. Dzięki. Widzi. Cel alfa przejęty. Kajty się wyspinął! O, fuck. Jebany. Ale no tęgował. Cel Brawo utracony. Tak co powiesz? Fajne studio. Zajebiste. Zajebiste. No kurwa. Czemu? To jest... Aha, to jest stary laptop. Jedynie co... Jak nie kurwa. No, jedynie mikrofon, to wszystko jak tak żeś Charlie przejęty. uzbierał, to jest drogie jak pieron, to masz rację. I ogólnie... Wow, fuck. Ogólnie to jest jakieś tak plus minus 2000 wrąbane, nie? Haha, ty durniu! Chciał być fajny. Cel alfa utracony. Trzymaj apteczkę! Czemu ty mam jak tą apteczką biegasz? Czemu nie rzucasz sobie tej małej? Bo ja mu ta wielko, ta ratuje więcej ludzi, wiesz? Ale tą małą sobie rzucisz i możesz biec, ja na cię lepszy cały czas. A. No to mekałem, dzięki za zdrówko. Czekaj, podniosę cię. Możesz mnie fajnie podnieść. Za chwilę do domu pograć. Przejęliśmy Obejrzymy jak cel mu to Brawo. idzie. No, Nie? dawaj, dawaj. No jasne. Nie wiem czy na czacie chcecie. Dajcie no znać czy na czacie chcecie, żeby tam kolega zagrał, jak mu to pójdzie. Może lepiej mu pójdzie ode mnie. Ja będę komentował, on będzie grał. No to trudne nie będzie. Ty świnio! Bardzo trudne to nie będzie. Pamiętam, kiedy notification? Nie ma piernik. A co ma wiatrak? Zawsze to samo. O, ała. Biłem, to szturmowiec wroga! Granat poszedł, uważać! No a co? Jasne. Kurde. Ja tam idę na dół, bo to nie ma sensu tutaj. Kiedy? No to do mnie ładował. Tracimy kontrolę Tak nad się tam celem odbywa. Brawo. Jutro masz wolne. Jutro jest piątek, piątunio. No, Drugi w tym szczęście. tygodniu. Czekaj, jadą niby. Okej, zostania. A? Czemu nie jedziesz na wycieczkę? Przejęliśmy cel Masz Charlie. zjebany Lukas? Masz zakaz? A, Weź na pował, przyznaj się. No to widzę, że chłopie ten widz to jak koncek kochara z niego. Nie, żartuję. Straciliśmy cel alfa. Czekajcie, nie będziemy demoralizować. Na C w tej stodole rozwalone jest dwóch. Jeden już. Co tam popijasz na nas? A, Nie było widać. ciul mnie trafił jeszcze.
Tracimy Kady kontrolę tu, nad celem Dumci Charlie. też. Nawet nie wiem jak się grało. Jak, tu sterujesz, tu szczylosz. Okej, celuje się albo coś? No tu, czekaj, zaraz cię poważę. Tu. Okej, jeszcze raz. Tu przybliżasz. Tu na tym, nie? No, Na dole. Tu szczylo. Akurat drzwi zamknął. Ale... Podaj ci jakaś końca. O, ty prawda. Okej. Tak, żeby było bezpiecznie. Cel Bravo przejęty. Dobra, to na nim. je w go. Granatorzek wyczas. Dobra. Czekaj, bo sam kolega siednie, będzie na słuchawkach. Coś się z nimi na słuchawkach. Ale ja nie mam długiego kabla, siadaj się. Tracimy cel Charlie. Na X. Weź twoje 5 minut. Nie musi mi weź się A, smola. Wiesz, słyszał kaj chodzą. Tam kolega. Kontrolujemy wszystkie cele. Roznosimy ich na strzępy! Daję dom. Siema. Siemanko się. Ja. Cel Alfa utracony. Nieprzyjaciel przejął jeden z naszych celów! Widzik z tego hitu jedziemy z tym lapem. Pomachaj mu ładnie. Siemano. Patrzcie tam! Czekaj, bo cię może podniesie jak tam. Nie, Done też leży. To na X. Tam się, no. Tu pełne skupienie i na profesjonalna Jako? Przejęliśmy Skąd się co dało? Ty przeżył. Uwaga, rzucam granat! Nie, no dobra. Znaczy no, tak, 2 życia i idą ci. Ja? Grajcy, Jebany. Przejęliśmy wszystkie cele. Straciliśmy cel Alfa. też tak idzie. I w ogóle nie idzie w tej rundzie. Piszę ci tak samo. Ja. No, trochę ja. Ten granat jest dla nich! Ty potrzebujesz na YouTube, ale takie wiesz, poradniki, takie pierdoły, nie? Do czego może? No takie do gier, do byle czego. Co zobaczysz? Kontrolujemy wszystkie cele. Najwięcej to mu chyba 388 wyświetleń. Już lepiej jak ja. No ja, no ale takie poradniki to więcej ludzi ogląda. Uwaga, Tak się tak granat! gdzieś miał kurwa na live, tyle to było. Straciliśmy cel Charlie. Ma największą robotę, żeby to zobaczyło. Tak, patrzam. Czekaj, kiedyś wlazł jak Oj, sam z Wodzisławia też rzut. No, no, no. Czad mu. Czad mu tak. Tak mu. Tak leciałeś, żeby
to miał tryb zwolniony. Granat poszedł, uważać na głowy! No to normalnie. Piernik to muszę. Tracimy cel Alfa. O, tam. Cel Alfa utracony. Traciliśmy cel, ale się nie poddawajcie! Przegrywamy. Masz tu apteczkę! Pięknie, już jednego killa mofaj. Więcej miałeś, nie? A, Nie wiem. Cel Charlie przyjęty. Kurde, ja chcę celować. To dobre. siedziesz chwilę, czekaj. To jest Dodałem coś tam na terenie. Dodają coś. Szukaj kaję Dony. Dony je na dole. Przejęliśmy wszystkie cele. Strzałeczka. A nie żyje. Tylko masz się. Ja żyję. Szkoda, że To na żyje. co? O kurwa. Cel No Charlie właśnie, utracony. żyje. No Już myślę. nie. Czekaj, to ten, dźwignij się Dony i kolega obok Mhm. ciebie będzie lotą. I nie macie jeszcze. X. On tu jest. O, to jest z nim. Dony, dźwignij. Tak, tylko stąd się strzelają. Nie wiem skąd. Miernik. Ja widziałem. Uwaga, rzucam granat! To jest... Aha, dobra, dobra. Czerwoni to są... to tam jest więcej. Rozwy. Tracimy cel Bravo. To jest jakiś... Ła, w środku jest typ z pompą może. Jeszcze. Ale tu czy tu? Tamte są. O! Nie! Dobre, masz to na No graj jeszcze chwila. Graj CZT. Gdzie ma Kuba? Witaj się. Straciliśmy cel Siemano. Alfa. Na czacie Czat. przyszedł. Kurwa, mać ty. Przegrali mecz. Porażka. Dobra, jest jakiś dream moment, zaraz. Daj na las. No, nawet raz. Widzisz, tu muszę mieć monitor, bo na tym telewizorze ci to zasłania. No trochę, no ja. Nie ma Kuba. Ty trzeba wyższy. No, no. Ale to... Też fajnie mikrofon. Daleka. No. Może trochę będzie przerywał, ale... Ale kurwa fajnie tu masz. Tu green screen. Muszę. A widziałeś co? Ja widziałem. Opie na każdym live prawie jest. Co, wyjść z tego czy co? W bok idź. R1, góry. Zmienia. Adamek jest nawet. Adamek Dony. Statystyki te. Chyba dwóch albo jednego inny zabiłem. A, chyba jednego. Zabici 5. Listy 5. A tu nie mam... Za ile... Na razie to chodzi. Cały czas widzisz Xa, tam... naciś. Ja. Cały czas widzisz, tam jest zielona ta kratka i No. tam kilobajty.
Często mi właśnie tam wybiło czerwone jest. No, no. Nie wiem czym to jest, chyba OBS banerze. Ta muzyka to muzyka. No ta, znaczy bez praw autorskich. Aha. Prawami autorskim nie może pójść. No, no, no. Też tak jak mi filmik wyjebało, nie? Znaczy no, i no na telefonie szło oglądać, nie? Ograniczenia są. No. Bo tam wiesz, pierwsza lepsza piosenka, że chcę dał pod filmik, nie? Żeby coś tam leciało w tle i... prawa autorskie. Dobra, jestem. Kurde. Cina. Kumpel bro. Good game. Przejęliśmy cel Alfa. Najpierw tekst kupuje tego koda do tego. A teraz to wszyscy, co? Kupił. Teraz przed premierą, przed piątkiem wszyscy nagle kupujecie we sklepach, a ja muszę czekać do 6 albo 7 na grę. Świnie, świnie! Poważnie, kurde, mnie tak ten MP wkurzył. Ale to masakra, jest faktycznie, że kupujesz i 3-4 dni później dostaniesz. Jak się podoba ta lampa, wali w oczy. O, jak patrzysz to... Ale fajnie masz Straciliśmy oświetlenie. cel Alfa. Straciliśmy cel, ale się nie poddawajmy. Cel Alfa przejęty. Bo tak musiał chyba 2 tygodnie pograć, żeby coś ogarniać tu. Dobrze ci idzie, opie już mu lata konsola i parę mi. Cel Alfa utracony. No. Teraz właśnie przed tym jak zagłosiłem. To wygłosowałeś twoich kolegów, nie? No to się ciepę. Oż, To już tak podło jak teraz. Na X. No. A na trójka coś masz? Jakieś gry? Na PlayStation? Nie mam Nie PlayStation. miałeś. Ja mam właśnie na trójkę. Kiedyś może jak Tracimy miał cel ten, Charlie. puszczę. Kurde, ja tego nie miał ogarnąć. Nerwuję się już po leku, nie? Przestań. Przejęliśmy cel Bravo. czekaj, tam cię podniosę. Albo już nie. Kurde. Czekaj, podniosę cię. Przynajmniej spróbuję. O, dziena. Kurde, to jest dobre, ja kończę. Grej, no grej! Takie fajne. Się Straciliśmy nerwuję. cel Alfa. Cel Alfa przejęty. Przejęliśmy cel. O kurde, co jak zrobił? Straciliśmy cel Bravo. Wroga przejęły jeden z naszych celów.
Przejęliśmy cel Charlie. No, No, powiem, ciężko się informacji, gra. że zaleciał mi. Strzelaninki na PlayStation, nie? Ale już dużo ogarnia. Osoby, które sterowały, to cały czas ruchała. Ja tak mam do mnie. Kurde, zgumiałem prawie. Tracimy cel Alfa. Cel Bravo przejęty. O Boże. Co ja tu robię, nie? Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Kontrolujemy wszystkie cele. Dziadzio, Dadzio. Cel Alfa utracony. Cel przejęty przez wroga! Nie poddawał się panowie! A, zabiły go chyba. Chyba ja, no. Trzymaj Bravo apteczka! utracony. Przejęliśmy cel Bravo. Straciliśmy cel Bravo. No nie. To opcje. Przejęliśmy cel Alfa. Dzisiaj. A dzisiaj, kurwa, jutro do roboty. No już myślałem, jak ty w matkę bym chyba za czasu. Nie no. Ej, gościu. Dawaj 48 mam. Dobra, 48. No nie wiem, coś tu by było teraz. Dony? Może ja, nie wiem. Już mam 48. Jak mi przyniesie kilo krychy, to ja. Ja. Dobra, Nanek, możesz. Czekaj, Grej, no Grej, co piosyneczkę. Już mam dość, nie? Czemu on? Się zafesterowuję przy tym. A, Tym bardziej, że nie miał w to grać, że się tak lamię na live. Tracimy cel Alfa.
Ile mamy widów teraz? Jak tu pisze? No to oni by musieli zobaczyć. Tam im pisze ile jest. No. 7. A, nieźle. Cel Charlie Pisze, przejęty. rozumiem, że tam... Dzięki. Straciliśmy cel Alfa. O, ktoś tu uleczył. Jest. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. Cel Bravo przejęty. Przejęliśmy cel Charlie. Dzięki. Straciliśmy Ja cel Charlie. pierdzielę. Nie mogłem typa trafić, kurwa, z 3 metrów. Tak. A on gra z Fiodorowem. Fiodorowem. Karabin. Fiodorowa, karabin, to się tam nazywa. Ej, bo przez mnie widzów ciu będzie te. Czemu? Nie, ja tak samo grałem. Ja to zniszczył, Tracimy cel Bravo. Cel Alfa przejęty. Ja sam Tymek M rozumiem już nowych widzów nabywam tak. Młodych. Jak go uleczyć? Tadek. No to już masz ksywka Tadek. Kurwa. Ja, on jest moim sąsiadem. Tak rozumiesz, jak kamieniem daleko ciekniesz 1,5 kilometra. Tracimy kontrolę nad celem Alfa. A, no i tak. Aha, na... Ja tak już szedł. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Tadek wpadł. Przejęliśmy cel Bravo. Jest nasz! Mają karabin!
Charlie przejęty. Tracimy cel Charlie. Pijemy sobie herbatkę, mam tutaj. Cel Charlie utracony. Tomek, skądś ty jest? Ale ja nie zobaczę, to jest za kolkatyju. Ja herbaty nie lubię. Ja wolę tyj. Dobre na ostatnie życie i zgłaszanie. Kurde, no... Ile zabiłeś ludzi? 2? A ilu umarłych? Chyba z 50. Ja już dołek znać. Już wszyscy wiedzą. Siema! Siema! Co to kurwa się pyta? Kumpel gro, jak to? Pieniądz ten, czteropak rozumiem. Przejęliśmy cel Alfa. Zwierzęca tego, zwierzę leśne, a rzet. O, filmowy gracz, siema. Żyrafa. Nie słychać, kogo nie słychać? Słychać! Gra za głośno. Dobra, Tak, mamy. zwierzę leśne, że to żyrafa. Nie lecimy i to nie. Ej, opie, muszę opanować czteropaka. Graj sam opie. Bo jak cię kochają widzowie. Już więcej opie, więcej piszą do... A za cicho. Nie jest głośno. Tracimy cel Alfa. Czy piszą, że za głośno? A za głośno. Muzyka wam głośno dać. Cel Alfa utracony. To wam ścisza. Tak, wam ścisza mi powiedzcie, czy dobrze. Muzyczka trzeba głośniej. Daj mi ty nasz łobuzie pieruński, ty, haha, że wągel za 200. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. To streamowy graczu, streamujemy we dwóch ponoć. Straciliśmy cel Dobra, Charlie. graj tam, atakuj ich. Kurwa, te blaszki się zaczynają. Cel Brawo przejęty. Ja, że to potem, że kamerka będzie w innym miejscu. Ale do tym bych musiał lekko do tym podkleić. Mam to jeszcze do końca. Nie ma źle, hopie. Dopiero wróciłeś z zakupów. A coś to ciekawego kupował. Peter, coś to ciekawego tam nam kupował. Co? Tracimy kontrolę nad celem Brawo. Opie, klasyki tu wchodzą, tak? O, 2. Tomek M. Ty? Straciliśmy cel Alfa. Nie tak, proszę pana. Przejęliśmy cel Brawo. Tomek M, patrz jaką masz niespodzianka. Obejrzyj teraz jaką masz niespodzianka. Tak często do mnie przychodzisz. Proszę. A Peter to wiadomo, Peter to. Może. Po starej znajomości. Na. Uwaga! Ty. Przejęliśmy cel Charlie.
Straciliśmy cel Brawo. Ej, do mnie nic nie kupiłeś. Cel Charlie utracony. Pada do blundy. Nawet elegancko. Tutaj tak jak szmatka to nie może stargać. No. Tak. Patrz, zaś teraz przyszło na... Yeah. Tracimy kontrolę nad celem. No. Teraz wszystko pasuje. Cel Alfa utracony. Tomek, jak ci się podobało wyróżnienie? Przegrywamy. O wiele chcesz tego węgla, to się dogodomy. A ja węgla nie sprzedaję, a węgiel sprzedaję. Ale warto mi się tak pochodzi. Obrananek. Czekaj Jo. jeszcze ten. Kurde. Czekaj, ja mam pomysł. Jeśli... Też masz pewno smaka, prawda? Może wszystko. Cel Brawo przejęty. O ty świnio, o ty Przejęliśmy cel Alfa. A tam na czacie oni jeszcze są? Żyją oni tam jeszcze na tym? Ja cały czas ten... Jak on miał? Gony. No, cały czas tego no. Ja? Godaj co tam będą. Tu go strzelej go. Ale drugi. Pięknie łobejzi. Granat. Tracimy cel Brawo. Nie te knefle. Cel Brawo utracony. Wróg kontroluje wszystkie cele. Sanek, jakie nic. Widzę. Jak nie widzisz? Powinieneś widzieć. Moderatorem cię zrobiły. Jak ty nie widzisz? Dobra, koniec rundy. Zobaczymy jak mi poszło. Ale żeś to wszystko potracił. A poplątaj mi to. Wędzeł mi jeszcze zrób. Marynarski. Dzięki. Ja? No. Przestój. Topie, tak to fajnie ci szło. Keeper Bixa, tak jest. Kipować do Keeper Bixa. Bladyś był jak ściana, no co ja ci mogę powiedzieć. O kurwa, ale nastrzelałem. Co nic nie słychać? Weź coś nie słychać. Nie, to jest stara wiadomość. Janek, widzisz to? No, także sprawuj mi się za moderatora. Bo tam Peter, to ja tam wiem, że to topie. To jest gość niezawodny, opie. Na flaszka mnie do domu. Tadek, trzymaj się. Tadek. Tadek. Aleś mu ksywa do mnie. Ja ci powiem tak szczerze, po starej znajomości to Dawid na imię, nie? No ale Tadek też może być. W Łoszycach mówię takiego tatka, kapera, także. No, Kaper. No, o, Dony, jesteś, ja. Kto tam jeszcze na czacie, bo chyba... Jestem. To się chyba... Doszło jeszcze kto? No piernik jest. A, siema piernik, siema. Ale mikrofon miałem włączony, teraz to jest około 5 minut zresztą powiedziałem, ale Spoko, spoko. znaczy nie było złe. Battlefront 2 będzie dobry? A to nie wiem. To nie wiem, obejrzymy. Nie wiem, to mówią, że będzie spieprzony. ogólnie wszystko grasz na PlayStation. Battlefronta Ja wszystko gram na PlayStation. Nie. Pasuje mu, Tadek Kaper ci pasuje. Drugi kaper wełeś. Ja.
Nie goduj wołoszyzna, bo wszyscy będą wiedzieć, jaka myszką. Potem rozumiesz, będę musiał odganiać się jak śnieg bez zima. Wy Star Wars nowe, czy ktoś gro? Nie wiem, tam chyba ktoś od nas ekipę zryw, chyba ktoś tam pykał, pra? Chłopcy na imprezie. Battlefront. No. Przejęliśmy cel Bravo. Jak? Nie będę kupował od razu tego, to będzie chujowe. Kupię dopiero później. Znaczy ja mam jedynka Battlefront. Puśćcie mnie tu. Przejęliśmy cel Charlie. Ja idę na C, ja lubię na C chodzić. Jeb drzwiami, gra na tiry, dup. Kontrolujemy wszystkie cele. Ojeju. Ajo tataratata. O, fuck. Chuja. Straciliśmy cel Bravo. Znaczy grałem chwilę w te Star Warsy w betę, ale tak jakoś... To teraz ten Battlefield 1 taniej jest, nie? Jeszcze Aha, to megem. Spoko. chyba tak, no. Przejęliśmy To- wszystkie cele. czego- Straciliśmy cel Alfa. Się, ile lat miał? Co? Ile lat miał? Myślę. Te chłopcy, tu impreza i na czacie. Tu rozumiesz, Tadek się pytał. Tadek się pytał, wiele mu dowodzie lot. 16, 17. Łoć. 16-17 na imprezie. Czekaj, bo na tym za chwilę to będzie. Albo znając życie to nie ma tyle. Stracimy cel Alfa. Nie, ja dam mu 15. 15-16, ja. Mhm. To ja ci powiem, nie, to w porównaniu do niego odejmnąć różnica wiekowo, nie? To jest tak kosmetycznie zajebany, że... Obych normalnie pyskiem Warrow rozumiesz asfalt. Jak wy mu dowodzie 16, 24. ty mu jebnu 24, Peter! O, Tomek trafił. Cel Bravo utracony. No, Tomek cyknął. A ile ma? 18. Przejęliśmy To dużo się nie pomyliłem. 18. Starszy ode mnie. Padł rok starszy od ciebie. To mógłby być moim Mógłby być moim mógłby być synem! synem. Jeb mnie, ale kurwa, snajpery tu grają. Peter, i co, te szmatki wykosztowały cię, czy tak na spokojnie? Gdzie takie małe, skromne kupował, to gdzie będą... Aha, ja takie tu, takie dotąd. Tak... Jak najmniej, to jak Ja- najtaniej, nie wiesz? Nie, właśnie ja ci powiem, te co są takie króciutkie, to są najdroższe. Bo to za... Jakąś sznurówkę. Jezus Maria, Mr. Black. 24, 18. A czemu on, Peter gra w ogóle, czy nie gra? Ty, a ty się chyba Lemi cyknięty, co? Ty się chyba jakoś tam zdrowo cyknięty, jak tak patrzę po tych komentarzach. Hadeon ma 37 lat, a rozumiesz, 20 centów. Kajetyn. Kąd tam wpłot? Jak ja cię mam dźwignąć, Tiger? Jak ja mógł go dźwignąć? Nie idzie go dźwignąć, sorry, ale nie idzie. Ranili cię. Jeb mnie. Dźwignijcie mnie teraz, jak żeś was dźwignął. To jest agent. Nie jesteś cyknięty, bo już takie teksty oweś był trochę cyknięty. Jaku. Kutasa na 20. Kontrolujemy wszystkie Och, cele. Peter. Ej, obejście się serio, co? Peter, jakie on teksty wali. Cel Charlie utracony. Hasta la vista, baby. Łonanek. Co dalej? Co byś chciał? No, takiego medyka jak... Opie, to jest medyk zabójca, rozumiesz?
Przejęliśmy wszystkie cele. To nie jest normalny medyk, to jest medyk zabójca. Nie wiem o co chodzi Mr. Black. Ja już łek mam. Aha! Jakiego? Cel brawo. Ja. Nie wypiłek są. Bo to jest... No, dobra, prawie są. To już tu nie idzie ta gra. A to nie martw się, mi też nie idzie. To jest sobie... Tracimy kontrolę nad celem alfa. Tamten las nawet nieźle poszedł. 50 kg. Tadek zaraz do sklepu leci. Ale to nie teraz, wiesz? To w weekend. To w weekend to opanujemy. Ale przypuszczam, że raczej 2 razy skoczy do sklepu i prawie, proszę pana. Oj, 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 oj. Tracimy cel Charlie. Tiger, ten łobuz jest dobry. Weź się go tam kiery za... O, fuck. Kasnął mnie. Ja wiem, że Peter wali teksty. Żartuję. Użyj tej apteczki. Został mi Tigera, ja go dźwignę. Apteczka dla ciebie. Jeb go. Przejęliśmy cel Charlie. Co to tu tak gra na Tiren? O, ty samojebko. Mogę zająć się tymi ranami. Jak wam sklepie mogę zrobić? To. Ranili cię. Zajmę się tym. Z monopolowy cały. Tracimy To cel lubię alfa. bronić. Mam zrobić mały sklep. Ty czujesz to? Jezus Mario, co by tam było, ty? Mr. Bug, ja ci dam ciepły. Ja ci dam ciepły. Chyba tęsknisz za szpitalną kawą. Dzięki. O ty Fran... Jep. Gdzieś tam. A ja zastanowimy się nad tym live'em we sklepie. Trzymaj apteczka. A on poszedł. A, kurde, pięknie. Pięknie! Wlazło jak masło. To apteczka dla ciebie. Zaś wyjebało. Już jest chyba. Cel Charlie przejęty. Jak on cię ściągnął piernik? Jest to ty gdzieś za mną goś? No ja się odrodziłem i od razu dostałem. Nie wiem nawet skąd. Bo tak naraz ci wywali, nie? Ja, wywali mi na... Widzisz, są Godome z nimi tu, ten wszystko fajnie i nagle z mi wywali, a na imprezie nic się na konsoli nie dzieje. Po prostu, ja nie wiem, OBS albo coś wali, bo nie wiem. Cel brawo. Na konsoli z chłopami godą cały czas, steeds a lang, a tutaj... Leć! Ciu! Wyhaczy. Masz apteczkę. Słyszaj, kaś lecą, ale kurde nie wiem kaj. Kaj są te cocolino. Tracimy kontrolę nad Prawie.
Nie ma co długo szarżeć, wiesz? Nie ma co długo szaleć. Lepiej przejść tu. I go tak, ciach. Rozumiesz? Teraz jednego cyk, drugiego cyk. A tu tego... Ach, Za murem się podnieść. nie zdążyłeś. Ula, pierdolę. Wszyscy kupują Assassina. Ja kupię Assassina. Grocie? Nie, nie gramy. Szpetno gra, rozumiesz? Wszyscy kupują Fortnite'a. Kampania, kup kampania. Gramy w kampanię. Nie, nie gramy. Nie. Kup, rozumiesz, za 200 zł premium w BFA. Gramy w premium, te mapy lepsze. Nie, na podstawce sobie pogramy dzisiaj, na podstawce. Tak z wami jest. Dobrze, jak sobie kupił te WRC, przynajmniej jest tak indywidualny. Portal Combat. No filmowy graczu, tak jest filmowy graczu. Tak mnie załatwili. Jak wyniki? O, ej, pany. Nawet ładnie nam to idzie. A jak tu moja tablica wyników? Nanek, 6/7. A, bo mnie zagadujecie, kuźwa. Cel alfa przejęty. Ty czysto, tu nie idziemy, Ginter, tu idziemy. Tu trzeba iść na C. Co następny live? O, ty Wormsy. Ja, Wormsy. Nie, jak będzie ten, darmowy w tym, to Wormsy sobie popykamy. Bo będzie przynajmniej więcej graczy. Teraz ma być w plusie, nie? Cel czarny utracony. Kaj te cipy. Brawo przejęty. A, kurde. Nie radę podnieść. Jeb mnie. Jeszcze jeden siedzi w oknie, prosto w drzwiach siedzi. Jaki tam zaś żuberek? To jest, rozumiesz, sok z gumi jagód. Pasteryzowany. Gazowany, pasteryzowany. Dawać mi te kuźwa. Kieny, cmentarne kauni są. Apteczka, weź się połataj. Przejęliśmy wszystkie cele. Straciliśmy cel alfa. Zająć się twoimi ranami. Ci tekstowej. Ci zaś stąd lecą. Kontroluję. Widzisz, a muzyka... Perła lepsza pada. Słuchaj, o gustach, gusikach nie rozmawiamy tutaj. Słuchaj, co w promocji na stacji, to pijemy. Cel Charlie. No. O, pany. Aż to muszę zrobić tak, ej. Runda zakończyła jak na plusie. Czekaj, wróć. Jak oni są najlepszą drużyną, jak oni padali. Jak... Nie wiem, wiesz? No widzisz, a fajna gra, powiem ci. Ta druga część tego Dying Light? No super jest, ta druga część też jest fajna. Ciągnie ta fabuła i w ogóle... O, zobacz. John Cena jest gorszy ode mnie. Tiger i Donny nade mną. Panowie. Czemu mnie są u góry? Wszystko powiem Peterowi, obejrzycie. Co tam pisze? Ja tak jak ostatnio z tą peruką. Widziałeś co z tą peruką? Kurwa, czaderskie. Tak wam Oglądam cię na każdym live. godą wam tak kiedyś tego jakiegoś ten nagrom. Vloga z tą perłą. Na tym live w sklepie. Na tym live w sklepie. Halo, kto dobył? O, pan Huber. Siema. Szczęść Boże. Peter zaraz będzie. Peter u nas będzie. Peter zaraz. Jerona. Tak. Ale sa...
Go namówiłem. I- Na BS-a go namówiłem. Iee, ja już włączył, ej. Czekaj, wyślę mu zaproszenie. Ej, ale na No. podstawce, nie? Tak, no my gramy na podstawce akurat. O, to A Radziu... Co tam jeszcze? No ile można grać ciągle te same 4 mapy, kurwa. Słuchaj, a ja... Nie widziałeś tu tche Adamek? Jest tu Ginter, nie ma go. Agro. Gra z wami? Ja gro z nami, weź... A, bo on jest... Weźcie go zaproście. Masz go w Właśnie znajomych? nie mam go znajomy chyba. No ja też go nie mam, Peter go No ma. to już wołaj Peter go Petera. najwyżej zasugeruje. No. Peter go zasugeruje, A po co go spokojnie. ma sugerować? Nie go zaprosi, opie. Tak, tylko że on nie będzie mógł go zaprosić, bo nie jest administratorem imprezy. Kurde, ja zaś zaszczytna pozycja, pierunie. A jaka pozycja? No bo jest jak... 24 czy 12? Nie, administrator imprezy. Hehehe. A. Ale filmowy graczu, powiem ci, świetną gra. Jak tak oglądałem Petera, jak on w to grał, kurde, to ci powiem... Co? Jak się to nazywa? Dying, Hmm? John Cena, Ryśnik, Danina, jak to... O, cześć Tiger, czemu ty do nas Słuchaj, jak gromy na ten, to zaraz dołączę, bo jest na bank impreza. O, i Peter! Fujara jak 20-latek. Siema, Paruło. No jak ty to robisz, ej? 37 na karku, a fujara jak 20-latek. Aha, no. Stoi człowieku tak, że kurwa... Ale opie, ja się nie dziwię, a tak ofrela to ja się nie dziwię. Wiesz, bo No. bo Toxen go wiesz, potrafił... Nie, mi się wydaje, że on sprężyna wkręcił, wiesz? Prądem. I co tam, Peter, u ciebie słychać? Kupiłeś sobie coś jako gra, albo co? Chyba był chaos, nie słyszał. Toxen go potraktował jak Ibisz swoją twarz. Ibisz nie miał żadnej pracy, co ty gadasz. Siema, o, i Ej, i kto to mówił, że jak Peter wlezie, to wszyscy wpadną? Ja. O. Ja zawsze tak mówię. Peter przyjdzie i od razu wszyscy się znajdują. Do grania. Zeżer ten granat, gnoju jeden. Tak jest. Padnij jak pies. O, wczytywanie mam. Nie zdążyłeś. Sorry. A, bo ty nie masz premium, więc ja pierwszy wlazłem. Niestety. A wiem, domyślam się. No, ja mam premium, więc... Apteczka dla ciebie. Cel alfa przejęty. No jest. Nie chcę tym premium. No, ja też mam premium, a żaden nie chce ze mną grać. Fortnite'a też że kupił, też żaden nie chce grać. Zawsze... Jak to nie? Powiedz kiedy i możemy grać. Manek, od jutra będziemy w kodach. Wy będziecie w koda grać, a ja będę na koda patrzył. Bo ja dopiero... Ja od 16 będę grać w Battlefronta, więc... Ja Koda tam nie kodowe kupuję. nie kupuję tam. Ja tak samo. Battlefronta kupuję i to jest wszystko. A, tam ten Battlefront. Kurde, uciekł od tego granata. Bardzo fajny, jest mega. Battlefront. Kontrolujemy wszystkie W cele. porównaniu do jedynki to jest wow. Większy? Straciliśmy cel Charlie. A ma tam HDMI? Kurde, nie wiem. A, ty mówisz o tym, o Star Warsach. Aha. Nie, Star Wars, to Ale Battlefront. na pewno jest większy, on jest chyba... Zjebane. Ale to nie chodzi o większość, wiesz? Ważne, czy by miał HDMI, wiesz? Być go lightowo oddam, bo po prostu mam teraz na kompie nowy, nie? On tam leży w pokoju. A jaką miał rozdzielczość, nie wiesz? Po prostu ten kod nie jest jakoś tam drogi, bo u nas po 40 funtów chodzi, 30,99. No, a na szychta 50 funtów. Na premierę filmu. Battlefront też mówili, że jak wyjdzie ten ostatni Jedi, to też będą przeceny. Kto tam jest? Kuźwa! Czekaj, nie uciekaj, Dony, dźwigom, już cię dźwigom, już cichotko. Już cię dźwigom, ty nic... No jak możesz wypieprzyć tego gościa? Którego? To wiesz, Będzio tego, z naszej drużyny, Benjo. A jo jest kapitanem drużyny?
Tak. Ja, ty jesteś dzisiaj kapitanem. Ja pierdzielę, kuźwa mać. Ty dzisiaj jesteś... Ja wiesz, dzisiaj jest boski. O, boski 69. No dobra, poszło, wbijaj. A Petera nie ma. Boski Żigor. No bo czekam w kolejce. Aha. A, to my mapka przejdziemy. Onge, ja pierdolę. Boski, kuźwa, ale żeś mi teraz przypomniał. Wywalać. Jak ci będzie wywalać czy coś, to słowo. Boskiego. Ja co się O 4 dzieje? rano filmiki wrzucasz na Instagrama. No. Spać, to może czy z pracy wracałeś? No wiesz, wiesz, ogarnąłem wszystko, żeby mieć wolne do poniedziałku. Traciliśmy cel Bravo. No. Tonight for apologize. Nie oznacza, że możesz mi przekazać ten, nie? Administratora drużyny. Czekaj, bo strzelą teraz w tych typków. Dobra, możesz, zjedz go. Była teraz akcja. Czekaj. Możesz tego. Kurde. Wiedziałem, że będziesz sobie biegał. Kaś ty je. Kiedy się ściął? Hubert! Ostatni jestem. Możesz awans. Żeby nie było. 5 zł. No. To my z Johnem będziemy kuźwa w teamie Ty, ale dźwignijcie. przeciwnym. Kurde, już mnie skasowali. Tu filmowy Aha. gracz. O, przeciwko, Zatan, o, to Węgurz. zdradzieckie. Johnny kuźwa zaznaczaj obiekty. Ale ja nie mam Jeśli VR-a, osoba wiesz? jest. Filmowy graczu. Okej. Dobra, już lecimy na to C. Kuźwa, Pięknie. kuźwa, no. A piernik podniesiesz? No zapisz. A, spoko. A propos wiatraka. Przeciwnik kontroluje wszystkie. Nie, no nie wszystkie, bo przejęliśmy C właśnie. Ej, lecą tu! Ej! Pomóżcie mi! Kurde, dźwignijcie mnie. John Cena sam hopie w pot. Z jego ślepaka. On jest już u nas. O. No, ale co, no? Tonight for paradise. Tak, ja tu cały czas byłem. Kuźwa do dwóch wybiegów, Ina i kurwa. Peter jest pod drogą. No masz pojeźdźcyk. Straciliśmy cel Charlie. Sam nie będę mnie. Zajęliśmy cel Bravo. Te czopka mi gry. Kurna, ale wcelowany gościu. Co? Podniesie ktoś na B? Jak mnie żody nie podnosi, to kogo? O ty Franco. Proszę, apteczka dla ciebie. Kurna, tu ci byli. Pierdzieleni. Co tam leży? Dźwigna cię. Dźwignij mnie. O ciulu. A czemuś nie padło, że on nie na wierchu? Co ty tak, Carlos? No i kuźwa, ale mi przez Johnem i wszystkie cele mamy. I... Żer go! Żer ten granat! Żercie granat, proszę. Poszli. Ej, tu opie, rozumiesz, z pierwszym strzałowym rozumiesz głównego wydobycia. John Cena. Berci. Cel Bravo Złapałeś się przejęty. ten? O, Rzuciłem ci granata, ale nie zdążyłem. Ale czat się coś uspokoił, nie? O, tak Czekaj, Grey, daj ci ten kod wpiszę na to. Albo czekaj, inaczej zrobię. Kuźwa! Kolejne. Inaczej zrobię. Dźwigajta, dźwigajta. Uwaga, tam piernik. kuźwa mi się Uwaga, wciska leży pierdzielone piernik. gówno. Kurna. Piernik tam leży po lewej. Teraz powinieneś mieć Leży, za leży, chwilę. leży. O, dawaj, gościu, dawaj, dawaj, dawaj. Zaraz ci powinno wyskoczyć. Bo to z nazwa zmienia na Tadek. No Tadek. Kurna, chodzą. Jak tam Peter rozgrałeś w Asasyna, czy jeszcze nie? Nie, nie. Ja dzisiaj kupiłem. Fajne. A, przestań! Przestań, skąd gorzej, że fajne, ja zaś kupię i żaden nie będzie w to grał. Ale to jest Kurwa, jest single. To jest tylko fabuła, to jest tylko Ja. single. Ranili cię. Dajemy. Ale jak dla mnie to dobrze to przerwę zrobiła. Apteczka dla ciebie. Znanych tylko single, tam nie ma multi. Tiger, dźwigłek cię chociaż. Dźwigłeś. No, nie ma za co, zginąłek, wiesz? No. Kurna. Gdzie Tadek? No tu siedzi obok mnie, pokaż mu się, bo cię nie widzi. Aha, nie ma kamery. Zajęliśmy cel Bravo. Zaroby dymy.
Ten Tadek to teraz się przyklei do ciebie, tak ty. No. Dobra, już na to co idziemy. No, jedziemy na C. Peter, a co tam fajnego kupiłeś, jak się mogę zapytać? Dzięki. A jakąś cukierkę tam. Ale tako... Pięknie, dobra. Kuźwa, no. Peter! No nóż mi się wciska bez przerwy, no kuźwa bym was wykończył. Aj, Sina jeszcze. Lubię, jeden z domu. Ten nóż wkurza do wciskanego noża, ja pierdolę. Tak. Za nerwowo, Ja za sobie nerwowo. to zmieniłem. Za nerwowo. Ja ci powiem, Peter, że sobie to zmieniłem i już wciskam. Nie... Johnny leżę. Na razie No, za tobą, dobra, bym powiedział. zaraz cały wystaje. Jakiś grę po mnie ściągnął. A i to biegnie. Ciulu! Co tam piszesz? Hadek, ja? Poleci, widzisz tu, 326. Ciulu, faktycznie. Przejęliśmy wszystkie cele. To wspomnij, on tam wiele masz Wszystkie sobie. cele nasze są. 20 ileś? 32. A 300 wyświetleń. Specjalnie patrzyłem pod to, nie? To ty kradniesz moje wyświetlenia, ej. Wygoń go z domu, wygoń go. Wygonić go z domu? Kurna no! Jak zabroił. Co za śmieć. Do budy leszczeku. Kurwa. Bijej na czata, bo chłopcy tam piszą za tobą. Nie no. Teraz muszę auto wyremontować. Dzięki. No dobra, ale mi czekaj. Tu biegnie do mnie. Kurna no. Tiger, dźwigniesz? No, kołanie, bo ci chodzę wstałem, nie? Kuźwa, kto mnie zaś ubił? Aj. Jakoś pała mnie zaś ubiła. Aj, Piernik. Włączone jako zabicie. O, brawo, tracimy. Idziemy. Czekaj, są na C do was zbiją. Gintry. Kuźwa. Cel Brawo przejęty. Kurwa, jeszcze jeden był. Cel Alfa utracony. No, wyrównany mecz. Przejęliśmy cel Charlie. Kuźwa no. A tutaj kulki będą. Nikt na nie dźwignie, nie? Dobra, trudno. Cel Charlie utracony. Kurde, jakieś ammo by się przydało, nie mam. Hubert, ty masz, Straciliśmy no cel to nie Brawo. wiesz. Przejęliśmy Hubert, cel rzuć amunicję Alfa. gdzieś tam. O kuźwa, jeb mnie. Co za gintry. Tadek wrócił. Kurwa, Beniło. No, on napierdziela. Tam gdzie będzie miał 65 kg na tym. Czekaj, dźwigna cię. Czemuś uciekł? By cię dźwignął. Kuźwa no. Niech ktoś przyjdzie na co i mnie dźwignie. Jeb mnie. Peter! Widzisz, że Joleca i tak by w ciebie nie trafił. Tak się nie robi. Kuźwa, jeszcze się z tyłu wbił. Ajajajaj. Jak tam? A już tam miałem was ładnie wystawionych. No. Kurcze! A jak wiesz, od razu kurde... Tracimy kontrolę nad celem Alfa. Kurna no, Martin jakiś. Peter mi weź. Czy żebyś powiedział Hände Hot, coś na to. No. No, No co i na to kuźwa ja powiem? przebiegł obok mnie i mnie nie podniósł, no. No i jak się podniósł? On leciał do mnie, nie powiem. Nie widziałem. Kurwa. O kuźwa, ile was tam było na tym A. No, jest. Kuźwa, znowu się nóż cisnął. Ja pierdolę kurza. A na czym masz nóż? No na R, kuźwa 3. Na R3. Za mocno przyciskasz. Piernik, my ich tu złapiemy na, bo oni Kuźwa, mnie to tak kurza. Jak
wciskam się też się pierdolę. Ale za mocno musisz przyciskać może, albo coś. No nie, kurde. Albo padać z tego wyjechanego. Nie, tym normalnym, tym parzynowym też. Jeb mnie! Może mniej, ale wciskam. Idziemy tam tekstami. Kurna no. Daj To znowu mnie zabił jakiś pedryl. z pistoletem. Tiger, leca za tobą. No, apteczka dla ciebie. Chyba coś kampił już. W okienku siedzi, w okienku siedzi. Cel brawo. Siada, kurde, zaś jakiś. Dobra. Jednego trafia, dwóch mnie zabije. No Far Cry 5. Oj, dźwignie ktoś w tym Nie? budynku Też jest. tak. A, Znaczy ja jeszcze nie grał w tego Far Cry'a, może tam mi się uda. Peter! Kurde, ale nas Ale was wyjąłem! Kuźwa, jakie przywitanie wam zrobiłem! Ja pierdzie. Merry Christmas, kurwa! No fest. Poczułem się jakby mnie huśtali na 18. Ajajajajaj! Jeb mnie! Ole ich tutaj jest? było. Ale Oj, tam... oj, oj. Ale wycie. Nie! Co? Ja... Byłem pewien, że ten zginął i przestałem strzelać. Tracimy cel. Ojej. Shit. Kurna no, Tiger dźwigniesz? Czekaj, ja cię dźwignę, kaś ty je. Stój, nie uciekaj. Cel Charlie utracony. Tiger za daleko. No jestem tak po zewnętrznej stronie, tam jak pociąg. Nie, hopie, John Cena sam kasuje, nie ma szans. Trzech. Tak jest, cały zryw. No. Poszedł do budy. Nie, to nie... To już ja chyba idę na inną grę, bo to nie ma sensu. No idź, no. Idź. To już sam... Walę wymiech oby... Znowu Nie wyrównany. no Stowej, dobra. Ach, kuźwa. Kurna no, znowu jakiś pedryl. Ale jak po cichaczu poleciał, no nic nie powiedział, że biegnie. Tigera zdjęła. Siemano. Kurde, podnosi cię mocno. Czekaj, co jest z tą kamerką? Kuźwa! Kurde, dobra. Wyjechałem z tym, z Fire'em jeszcze z biodra. Ale dostajesz głowę. A, no prawdopodobnie tak, bo tak szybko padłem. Jeszcze Slina tam też strzelał, bo tam 3 albo 4 w ogóle było. No to nie wiem, ja nie widziałem nikogo, co Sina, co ty żeś tu chciał, chłopie? Kurde, jaki film zajebisty gdzieś. O, raz mi się udało. Ros. Chodź Ros. Tu z boku nieoczekiwanie. Ten raz 10 razy będziesz miał teraz. No to ja się schowia. O ty cholero, jedna skończona na tym A. Piernik dźwignie... A, nie dźwigniesz. Ja się sam fajnie zakampuję i ten... Masz tu apteczkę. Na A jest ich rodzina cała. Straciliśmy cel Charlie. Dobrze, i bierzemy to A, tak jest. Kurde! Zakampił się, kuźwa! No. Kurwa, jak to ostatnie, kuźwa! Dycha widzę. 10 na live. Na live, no. Rekord było 14. Zakampię się! No co, no Sorry. Ale No. Jak się położył we wejściu, kuźwa! Jeju, no, czarodzieju. No co, no chciałem być fajny. Nie no, było fajne, mi się podobało. Kurna, nie zdążyłem się nawet zlecać. Pojebany. Co to pisze? Kumpel mój. A ty Ja? na Uconleja, Petera, z tym grałeś? Czy Pokaż mu się. Nie, No, nie się wiem, siłano. ja tak mam, wiesz, tam... Gra Stanley. Często go widzę. A teraz wiesz co, bardziej częściej na Xboxie gra teraz.
Ja tak kontakt mam, ale tam wiesz. Kiedyś razem pracowaliśmy, to był większy kontakt, teraz już. A teraz już nie pracujesz ze mną. Nie, już dawno nie. Peter, każesz jest. Masz apteczkę! Na razie to leży. Przejęliśmy cel. No to mam fory. O kur... Ja idę na C w razie W. Kurwa, z tyłu, ja nie wiem. Znowu ci streama wywaliło. Ajajajaj, który to? Weź mi wywaliło. Hubert, gdzie jesteś? Ja Dzięki. jestem przy C, ale Peter mnie Dobra, właśnie działa. już zaśmy są online. No i mam dwa energii, kuźwa. Kontrolę nad celem. Dawaj, dawaj, dawaj. Weź apteczkę! Szybko, szybko, tam Peter leży. Nie, ja miałem dwa! Kuźwa, ja miałem dwójkę tylko! Kuźwa, Fuck tego me. nie było! Dzięki, kuźwa! Dzięki piernik, dzięki. Kuźwa. Gdzie jest medyk, się pytam. Kuźwa, z dwójką tam walczyłem. Pięknie mnie tam podniosłeś. A co mu mogą go dać? Szczęść Boże, dobry wieczór. Tomek. No sam napisali. Rano czy w nocy, Nanek 2386, zawsze ci powie cześć. Pomóż! No kuźwa, ale tu pomal... Ja pierdyle, nie ma co. Kurna no. Przejęliśmy cel brawo. Ale tam Petera elegancko. Wygrywamy. Nie, słaby. Wczoraj miałem lepszy, żeśmy mieli z polem. Właśnie muszę to wrzucić na ekipę z rys. Straciliśmy cel Charlie. Mój kumpel co trafił, nie? No, On mu pod jednym filmikiem 37 tysięcy wyświetleń. żartujesz. No, To niech mnie w tym, tego. no wiesz, tak nagrywał Zarobiony. czasem. Pinkiem, no. Miał z jednej gry ze skoku chyba. Cel alfa przejęty. Też mam koleżanka, co rapuje na YouTube. Drugi rapuje, kumpel też. Ja też. No mamy też jedną koleżankę, która płynie. Kuźwa! Kurwa. Jedziemy z tym ratem. Pati 2017. 17. Ja wągę za 200 zł. Popy. Fedra. Idziemy. Przejmujemy B. Apteczka, weź się połataj! O B mamy przejęte. Nie. Nie, C. Cicho być. Zmyłka miała być. Żeby Peter nas za szybko nie zgasił. Pewnie jak nas tam biegnie 200 chłopa. Co za wariat, jak wyskoczył. Tak. Nie, Kuźwa, kto nie tu było. biegnie? Dobra, mam go. Kurwa. No nie wiem. Co tam pisze? A on ma też konsola, nie? Nie. O tam lepszy. Kuźwa, go nie trafiłem, no. Mistrzu. A to ty, Peter! Kuźwa do mnie ładował. A ty tak biegłeś, kuźwa, jak rakuska. Poślawa. Bo spieszałem przed tobą. Monitor przy... Co? Jutro ci ten monitor przy... Adamek do budy? Ja? Masz czasu. No, to spoko. Jeszcze się A ktoś do mnie ładuje i Peter nagle nie trafi. zastanawiam się, czy w sobota iść do roboty, ale... Zwycięstwo, trollololo. Jak żeście to grali? O, ładnie Tony. Idziemy na las. Ale też Nanek nieźle, nie? Co? Źle. No wynik, zabójstwo do śmierci. 10-20, ładnie. Nie, żeby coś, nie? No. Nie, żeby coś na nek, ale dobry jest. No. Słuchaj, no... A to chodzi o zabójstwa, ja myślę o dedy, że Gromek to więcej dedów będzie miał. No. A to czekaj, to się w następnej rundzie postaram. Dwóch jeszcze brakło, znowu byłby pełny zryw. Co? Bo tu niepotrzebnie na środku byli ludzie.
między nami. Tak by był pełny zryw. Ja to wczorajsze muszę zdjęcie wstawić, tam to było Dobra, kurwa, przyjacielu jak mojej żony. A to wczorajsze Skakuj. 15-1 i tak i tak. Chować, Tak, to 30 zabójstw było 1-2 zgonny, nie? No to było dobre. Ja to wstawię na ekipę później. Mam screena, tu wstawię. Siemano. Którego... Elo. O, Las Argoński. Wow. Duży pik, no. O. Tu. A Tadek, ty fajki palisz? Jasne. No bo tam do dymu przyzwyczajeni. No. Teraz się postaram dobrze zagrać. Może mi się teraz uda. Ej, Tadek, przyszczynać, ale najważniejsze bity. Teraz się. Ja. Mina Stefneja. Przejęliśmy cel. Teraz się wszyscy rzucą na B. Kurwa. Tak przywietrzył, tyle nie. Kurwa, kurzysz ino jedna za drugą. Kurwa, gdzie jestem? A, przez to nie byłem w sklepie. Kurwa, że leżą. Oj tam. Uważaj, że Sina, bo tam leży, grana zapisz jak się masz. To dwóch leży. Jeszcze jeden leży, o dobra, nie leży, dobra, podnoś. Stracimy cel alfa. 100. Oj tam. Kuźwa, bym się nóż ścisnął. Dzięki. Dawaj na B. Dobra? Bojka są obcy kajduny. A, ja tam mi przeszkadzał. O kurde. Ubij go tam, ubij go. Ubij. Dobra, pięknie. Oj, z tyłu dostałem. O kurde. To? John John Cena. gościu wybiega akurat z respi. John Cena. Kurwa. C szybko. C szybko Nie odnasz. mogę. Nie mogę. Leżę. Możesz dawać na Gedora, o co chodzi. Nie wiem o co. Oni głupi te. Cel brawo. Dobra. Walnie go! Kto cię skasował? A, to jakiś cudzy. Peter skasował. Już tu jest. Pytaj się Petera, Mamy. kiedy gromy. Kiedy Nanek się pyta, kiedy gromy z Blondie. Kuźwa, i John Cena mnie umija, Petera już nie Nie ma obdążył. na muszce. O nie. Siemka. No tracimy. Jest tam zaraz. Wszystko tracicie, wszystko co nie potrzeba. Polecę tam na C. Na Szczepana. Dobra, by przejęty. Na Szczepana, ja. Na C. Jaki głupi. Szlafmy C. Kurna. Nie tutaj wzięli. Ja chyba wiem o co chodzi. I tylko jedno. Kurwa. Tiger wysłany. Kurna. Nie dałem rady. Kuźwa.
Ale dobra, dźwignię ktoś tam widzę. Dobra. Mnie też nie dźwignąć. Na palmach już No dawaj gościu, dawaj, podnieś. No. w głowę jeśli. A, Kurde, ja specjalnie kupuję Wicoroje, bo myślał, że najtańsze. Ja tylko czekałem, aż on się podniesie. Przejęliśmy cel. Dobra, i tunelkiem na A. Lemi. Peter go skasował. Ale widzisz. Kurna. Przeładowanie gumiane. Hello. Dobra, Tiger, bierzemy to już. No, mamy. I na C z powrotem, i na C. Cel alfa przejęty. Ale wam Już my C przejęli. Kurna. Co to za zryk? Tam to jestem gościem. No i nie wbijał. Teraz zobaczyli drogę wbijał. Kuźwa, dwóch ubije mi, jeszcze trzeci wybieg. Tracimy kontrolę nad Dobra, celem Tiger alfa. dźwignie. Pięknie. I na C biegniemy. Cel Brawo utracony. O, plecy. Kuźwa! Brać żony, bo leży. Już. Dzięki. No nie, no kuźwa, Tiger Wara, bo tu jest koło mojego trupa. Dobra. Dobra, Nanek, dźwignie. Cel Charlie. Kurde, jak się to dźwigo. Chodź, kuźwa, nie zdążyłem Yeah. Tutaj tam. Strzykawkę wyjmij, Dałeś na trójkąt. Dobra, sync and you. Ja, pięknie. Już, biegniemy na B. Dzięki. Cel alfa utracony. Danek. Leżysz. Kurde, Straciliśmy cel amunicja Charlie. potrzebna. No ja nie mam, teraz jestem szturmowcem. Przeciwnik kontroluje wszystkie cele. Jak to wszystkie? Te pompy. Te pompy z dominacji powinny być wyłączone. A ty kurde. A powiedz mu, że jak to ręką macho, tym ma plazy na rękach. Kto ręką macha, ten ma blazy na rękach, Brandys. Peter! Kuźwa i John Cena, zawsze za Peterem, no. Tak jest. Przejęliśmy cel alfa. No zawsze za Peterem. Ale dobrze, nas tam jest trzech na B. Kurna. Jest Donny, Tiger. jest Tiger. A mam nie no. Traciliśmy cel. Kurna, czekaj, dawaj ten są, kuźwa! biegnę, Kuźwa, jak to są! No, to myślałem. Tak, gdzie on, Kurwa, gdzie te on? łochy to są! Nie, kurwa! Te łochy tam były, czemu nikogo nie ma do pomocy? No kuźwa! Jest Peter, kuźwa. Kurde. Na kolana i do pana. A ty tam Brandys nie pyskuj na czacie. O, Buban będzie. Ale jeszcze jest między B a... Kurna. To on sapie do ciebie. Plecy tam będą. Sprzątać tam. Gdzie ja tam mam posprzątać? Nie, spoko, żarty. Ja się przejdę na B, bo tam jednak może być Cena z Peterem. No, to raczej Ja, tak. weź nie cygań. Straciliśmy cel Brawo. Kurde. Kuźwa, platfusy mnie ubiły, no. Kuźwa no. A ja tam leżę na dole, dźwignie ktoś? My nie mamy taką do dupy drużynę mamy, kuźwa. O dobrze, Tiger, dobrze, ja tam leżę. A jakieś mamy, nie no tam też kurwa, ale to nie są w ogóle. Kurde. Dobra, jedziemy na A. Cel Charlie. No i fajny wynik. Cel Zobacz, że Charlie jakbym wziął utracony. parabelon, to by był lepszy.
Ale pizdo we mnie działa. Gdzie? Skąd strzela? Cel alfa przejęty. Już do budy, eliminacja. Nie. Wow, palę się. Kurna, tyłko. Szarże. Super, mega. Kurde, że się podpalił. Już jedziemy z nimi na C. Jak mi podasz dowód, to ci uwierzę, nie? Co? Pisze mi, Co ci? że koleżanka na live jest. Nie wierzę w to. Tu nos? Ja. To niech napisze. No, właśnie, niech napisze. Kuźwa, zanim to przeładuje gówno. Fajna sprawa. Ja pierdolę. Żołka, aż ci się uśmiechnie. Saligerem. Zanim to przeładuje bardziej, wie. Cel alfa. Kają lecieć tu. Kurna, skąd? Jak on się wabi? To, kolega? No. Karol Brandys. Ej, Karol, to daj sam jakieś namiary fajne na nią. Obejrzymy nią zaraz. Tam koleżanki może z klasy zaprosić, już będzie fajnie. Nie szybko? No to oni sam byli ostatnio, co mi pod chałupą tak rajcowali tam na tym ognisku u Karoleja. To nie Harry. On nie był wtedy. Nie był wtedy. Ale koleżanki były. No, ona wtedy tam była. Ja? Ta blondi? Nie. Znowu mnie tu kurna. Nie podnoś, bo tam leży z pompą. Frajer skończony. Tylko tak umie grać. Kuźwa, Sina. Dwóch, tak. I Ja. biegamy razem, panowie, i biegamy. Tracimy kontrolę nad celem Charlie. O, Mariusz z nami gra. O, panowie. Mariusz z nami jest, już nie jest źle. Dom jest na C. No nie tylko dany jest. Cała ekipa jest. Aj, siedzą pod spodem. Tak? Pamiętam, co się działo. Ładuję cały czas. Niech to nie połączy. Wracaj na pole walki. Dawaj, do Fajnie mnie odrodziło, nie powiem, fajnie. 3 cele mamy, Nie, bo dobrze. B jest przejmowane. No już B nam przejmują. To mi się nie podoba. O, jeszcze kijek dołącza do mnie, o kurna. No, uważaj teraz. Kuźwa, w dupę. Tak jest. Żeż kurwa. Cel alfa. Kurde. Kurna. Ładnie to domochow, ładnie. Dobrze, tam zaczaił się. Kurwa, ze mną przyjmują wszystko. A? Czekaj. Hubert, widzisz ich. Cel alfa utracony. Kuźwa, wyciągnął mi tą. Znowu nóż. Przejęliśmy Ojej. cel. Chyba przecież to zmieniałem, no. Dziwnie. No, ze zrywu podniesie. Ja. To Machos. Nie, to out. No nie podniósł. Kur... Witam cię, Patrycjo. Kurwa. Ja się Ja widziałem jak jest pomp. No, ja zjadałem. Przejęliśmy cel alfa. Kurde. Tylko ciebie mogłem nie mówić. Domi. Nie, Czai się. nie, to nie ty, sorry. Chciałem na Ale byłem tak, nie powiedziałem. Na B jest. Straciliśmy cel Bravo. Tak, no to już idziemy. Dwa może. Cel Charlie przejęty. Dobra, tam są ludzie, to idźmy do... Jak to możliwe, że nas 50 biega na Kuźwa, C i tam no, sobie Mario. typ na środku leży i strzela do wszystkich? Uwaga, idą na C. Od strony B. Plecy wam zrobią, plecy. Kurna, Lanek.
Uważaj na Mekki. O kurde, ale dymy. Kurwa, no i Mario 9%, no. Nie zdech. Dobra, jako zabicie. O kurwa. Kurwa. Przejęliśmy cel Charlie. Kurwa. Kurna! Przejęliśmy cel Bravo. John Cena, John Cena. Co to już nie Parabellum? Tylko Sterligerem? Nie, ja się muszę Nie zakurzyć, no, nie? trzeba trochę zmienić, przecież cały czas nie można grać tym samym. Raz na jakiś czas trzeba zmienić na Miękka Herringera. faja! John Cena, jestem blisko bardzo ciebie, uważaj. Muszę No górze, podnieść. nie? A uciekłeś teraz, ja na górze jestem, no. Czekaj. Patrzcie, trzeba im patrzeć jakiego byli. Co Kurna. macie? Kto tak potrafi? O, już nie Dobra, mogę. dobra, dosyć tego parabelum i jedziemy. Nie zdążyłem, sorry. Kto tak potrafi? Kurwa mać. Kurwa, tam. Kuźwa no, ale ich tam wybiłem, parabelum wystarczyło wziąć. Nanek, słabo mi to idzie, nie? Mega? Kuźwa no, i mnie widział. Słabo mi to idzie, wiesz? Ja dałem jakimś szoterką chyba w czoło. Ale to skampi. Kurwa. Na górze na B jest goście. 18 HP. Tracimy cel Bravo. Brandys, i co się chwalisz? No. Ale my jesteśmy na A. Jeszcze jeden. Dobra. A taki wynik miałem. Ej, on szybko, szybko. A ta lat. Dziołcha wbiła, wiesz? Jako dziucha. Ci godowe. Kiery pełne. Szybko, medyk, jaki jest medyk. Traciliśmy cel Ole pisnął, działa. Jarnik, dźwigaj. No co za męda? Jo. Działa na którym. Ona ma na imię. Patrycja. Czekaj, ja ją zaraz pocisnę. Ja. No budę i piernik dźwigasz ponownie. Kajsa mnie to. Opcje już je! Trawą pokorza jak się gro. przejęty. Rozebrałem, czy nie? Jarnik, nie dźwigasz nikogo. Czekaj, bo tu co muszę pogasić. Mordę, tu byli jeszcze. Kurwa, piękny wynik mam. O, dostałem. Co? Jeszcze rozgody. Kurna, dowód. Siadaj. Się. Kało nie. Ależ tam wyczyściłem 4 od razu Weź ty. z miejsca. Cel Alfa utracony. I tak przegrywacie. Kurde, kamerka mi się pieprzy. Kontroluje wszystkie cele. Jak to było teraz? To było dziwne strasznie. Kurna, znowu ten durzycie. Lekko, hopie. Roberciku, lekko. Jak ona ma? Patrycja? Ja. Patrycja, ja? Patrycja. No wejrzyj. Jeszcze jeden. Przejęliśmy cel Alfa. No ale to słyszał, że jakaś laska na czacie to No od kumpla rozumiesz, jakoś frela, on tam do niej zagaduje, ale jakoś ten... A nie zagaduje, ona do niego zagaduje. Ponoć ona do niego zagaduje, wiesz, musiał jak wleźć w obczaić, o co chodzi. Kuźwa i... Nie, żartuję, bo się wszyscy poobrażają. Jebnie. Dobra, piernik. O, czekaj, zrespił ich wszystkich tam. Na piernik. Leżysz. Pielelo, rozumiesz. Kurna. Jak to było w tej piosence? Pokaż jak się kręcisz, tararararirira. Ale was tam wyczyściłem. Tyś to nie widział, nie? Ja widziałem to, agencji na no. 8%. Czekaj tam.
Kuźwa, 42, Ja 15. pierdolę, no z 10 razy zginąłem bez żadnego killa. Ja Dupne to je, nie? Przejebane. Tiger! Tigerman! No już tak więcej was tam nie było. Tigerman. Ciekawe czy ucieknie. Tigerman. Cel Charlie przejęty. Patka teraz, że się sławno. To, że jest sławno. 150 widzów. Mario. Dobra, chłopcy, granatiren, idziemy na pełnej. O, ty Franco, patrz, zaś mnie kiedyś od zadku. Aj, kurde, mnie złapał. Wylał na mnie? Ty się w sumie... No tu jeszcze jeden leży. Patrycja, a jakim wieku jesteś? W odpowiednim. W odpowiednim? Padosz prokurator już na klamce ręki nie trzymie. Cel brawo. Mogę tam. Tiger, leca za tobą. Daj pozór, żeby my to... Okej. Dawaj na co, dawaj. Dobra, wchodzimy. Jak Tam się prawie kręcisz, zamykamy. Tar? O, John Cena, co ci się to stało? Padłeś, powstań, Powerade. Chodź tu, Peter. Kuźwa, no. Słuchajcie, Słuchałem tam po plechach, kurwa, nie wiedziałem co a się dzieje. widziałem. Tak. Zauważyłem twój nick, nie? I tak mówię, chodź tu, Peter, nie? No i kto wygrał? Kto ja wygrał, a No kto? i kto wygrał? No Przegrał. Pewnie Ja miałem 55. wynik. Dobrze, ale my byliśmy wszyscy pierwsi, a u was od pierwszego do piątego już byli. No, 15? A, to jeszcze opieklamka je wrzawo, rozumiesz, od prokuratora. To nie, to nie. Wynik. a tam wynik. Najważniejsze jest to, która drużyna była najlepsza. Jak się malujesz chyba. O, róbcie screena. Screena róbcie na wyróżnienia. Ja to wstawię zaraz. No ładnie. No nie mogę tak, mi się zbugowało. Nie wiem. Ja już zrobię screena spokojnie. jasny gwint. Ładne. Jak se namalujesz chyba. Ładne jest. Ale i cisną. Je, ale chłopcy pięknie. John proszę Cena, ich nie wyzywać, Adamek, Hubert, Tiger, Zaraz Piernik, a Kajojoj? No i SMS. No nie było źle. No, jest Pierony. screen zrobiony, najważniejsze. Te- Później Co, wszystko się 5 wstawi. było? Tak, 5 było Słuchaj, wyróżnień. ale Robert, emerytki i rencistki to jest lepsza donacja, wiesz? Bo im teraz poprawili w tym roku, także umy sam hopie lepiej sam donacje walą. I rozumiesz... Dobra, czekajcie. I rozumiesz... Zaraz. Cila! Rozumiesz? No, Disho to Wstawiam. Ale jak on się nazywał? Karol. Ależ pięknie. Panie Karolu, a ty o Redzinie coś wiesz, pra? Dobra, ja po tej rundzie będę czekał. No spoko. Nie no, wszyscy razem Spoko. jesteśmy, kontra jakiś tam. Spoko filmowy graczów, wpadnij zaś. A Patrycja chyba się obraziła, ej. Napisz jej to na To mnie. jest, patrz, cała drużyna Co? tyle było. Nie, po jednej strony. Co wyłączyłek? Nie, jest. Tomo, jakiś... Co, nie ma? Mobilizacja i wygrywamy. Kurde, już ci Ty, puszcza. teraz to jedziemy. Weź im napisz, bo ci dziołcha obraziła, ej. Ponoć fajno Frela. 10 osób, no dużo. Fajne, fajne. Ale to Ja? zajebiście. Fajno. wygląda. Obejrzyj. Ja. Dobra, skopiowane mam. Mogę grać. Hubert, spójrz sobie w to, w tabelę. Zaraz. Ja pierdzielę. O, ja Tam ci zaraz pierdzielę. uciekną. Czekaj, screena zrobię. No, 10. Poczekajcie, jeszcze nie będę odłączać pendrive'a, bo jak wrócę na ekipę, to od razu kilka naraz. Kanał finansowany z 500+, toć? Peter, ja ci powiem, to sam kumpel w pot, ale twoje teksty są słabe. Sam mi pisze kanał finansowany 500+. No ja jak? Ale piernik siedzi tutaj po lewej stronie za drzwiami. To... Aha, okej. Że jeszcze położył się. Może mi się czat wczytuje. Zabiłem gratem gazowym. Ja no, Karol, ja? Karol, jak ja trzaskał drzwiami obrotowymi, to ty na chleb go dałeś pyp. No taka jest prawda.
Ale ich zjedziemy tutaj. Nie bądź taki pewien, to Ty nie mów tak, bo będzie wstyd jak przegrany. Straciliśmy No. cel Charlie. A to jest kim? Jesteśmy razem wszyscy? Aha. Zobacz. Nie, to nie lubię takie Zaraz- siary. Zaraz wstawię właśnie na ekipę jak gramy. Cały zryw. No to panowie, Aj, gdzie lecimy? kurde. Proszę, Okej, my nie obrażamy. A już wiem jak ma na nazwisko. Przejęliśmy cel Bravo. A oni strzelają, z której strony? Czekaj tam. O fuck. Kuźwa. Kurna, kto to na tym dachu tam się odradza? Kijów pewnie. No. Danek, Ja uważam, że naciśnij koleś jeszcze idzie, raz. koleś idzie. Co? Do mnie? No, Koleś idzie do góry. naciśnij jeszcze raz i- Aha, czy mu jeszcze raz naciść? No nie zdążyłeś, co ja ci poradza? Dobra, jeszcze bo ja cię nie wiem. Do pracy. Ej, jak słyszysz, ale powiedz mi, jak moja by, jak ja by za późno wyciągnął, to kto by miał pretensje? Moja czy jo? Apteczka dla ciebie! Sąsiad. No Nanek, teraz masz przy mnie powiedzieć. Kazie, To wiatraczka. To wiatraczka. stowej. Opie. Ranili cię. Zajmuję. Joanna, stawaj. Znaczy John Cena, sorry. Pierniczku, a co ty do wiatraczka? Zajmę się tymi ranami. Granat, poszedł uważać! O, granatiren cię rozwalił. Jak mi przykro. Hubert, czekaj, już lecę do ciebie. Piję gaz, ale już lecę do ciebie. Stawaj. Proszę. Wszyscy to przedorowo grają. Dobra, to chyba ja Nie ma coś strzelania. ładuję. Straciliśmy cel Alfa. A jak za murem? Dzięki. Oko. Bum za murem. Robert, słuchaj, ja może miał betonowego misia, ale tyś miał spięcie w inkumpadorze. Kurwa, przy murze jest na C. Hubert, ty tu jest. Nie wiem, waliło Huberta chyba, nie wiem. No chyba tak. Tych screenów chyba. No, Teraz jak sobie screena zrobi. No, opuścił Kurczę, kto mnie skasował? Od zadku, Hubert, od zadku. Jak on mnie jeszcze kurwa zabija turek jebany? A Robert, na szybcie, wiesz? No, ładnie. Ja na szychcie rozumiesz, że na takie pierdoły piszę. Mu ta szychta leci. Peter, to jest życie, nie? W robocie być, rozumiesz, na live'a oglądać. Maja. A co w tym kiblu? Kaj w kiblu. Opie, główne wydobycie, a on opie na live'ie siedzi. O panowie, podnieście. Są już... O, super. Dzięki bardzo, a się to Uwaga, wzięło. uwaga. Kto samo to? Tracimy cel Bravo. Coś ty napisał. za korankę. A do kogo żeś tak padł? Do kogo on tak pisał? Nie wiem właśnie teraz. A to napisz do kogo pisałeś. Ja wiem, że to ten... Nie, bo jej chodziło o to, że my wcześniej uderzyli. Że co? Wcześniej snajper jest na B. O, trzeba godać, że chłopie ich samie jak. Panowie, bardzo daleko na polu jest snajper. Na B. Ale o co chodziło? No i bardzo daleko. Kamil, uważaj, tam jest snajper. Obrażali chyba. Aha, no nie, niech się Frela nie obraży, chłopie, a niech zostawi suba, a wpadnie jeszcze raz. Ja pierć. A co oni koło ciebie mieszkają? Nie, no z gradami co? Aha. Coś ty napisał. Ten. To na pojednie, nie? Widziałem cygaretę. Ja. Jeb mnie, no kuźwa mać! Kosmiczny walker. Nie możesz kogo szylać. Cel Alfa przejęty. Donny. Donny be good. Donny. O, jeb. Tego zabiłeś, a tamty mnie zabił. No i to opie. No tego turka zabić w ogóle nie mogę, nie? Strzelam Dobra, pierwszy do mam niego, go. on tak nie dobije. To nie strzelaj w niego, na pewno kulki go trafią. Piernik mój najlepszy. Kajcam, wiem już. O, tam już. Znowu on mnie zabija. Gdzie się podziały
Te nasze schody. Jakie to są schody na wierzch? No. Apteczki rzucajcie, kuźwa. Rzucaj apteczkę, głąbie. Jest, ja pełno ciepia. Sztyć. Jedna pod drugą. Idzie tam na nigdy do tyłku. O, cię. Rób napisał. Co napisał? Kiedy dziewczyna staje. Wyjdę. Nie wiem, jak firanki pierę, nie wiem, Robert. Kiedy im byłem... Po to wygadane, czy po to? To jest siula. Kiedy ma cycki i bandyzdocy? Czekaj, tak, czekaj. Kiedy mu cycki. Dzięki. To apteczka dla ciebie. Ty w dole siedzi. A, co tym, za domkiem jest. W rogu Tomhouse. Uważajcie tam. O, dobrze. Patrzy ci to rany? Kurwa mać, pelikanie jeden. Nie mów w kogo szylać, no wy mnie musi szylać. Tyle ludzi tam było. Tam było 10 ludzi. No. Nie miał już kogo szylać, ej. Słuchajcie, to wyjdzie. To wyjdzie. Cel Brawo utracony. Dobrze. Turururu. Kaj był, Ginter. A, stowej. Oć. Znowu mi nie wyszło. Dzięki. Przejęliśmy cel Alfa. Na wiatraku siedzi snajper. To już chyba nie Nie ma siedzi. wiatraka. Snajpera też. No nie. Kurde. Nie wyszedł na B. Peter, słuchaj tego dowcipu, kąpel posłał. Jest pan płodny? Tak, mam bardzo dużą ilość plemników w spermie. Doktor, ma pan przy sobie te badania? Nie, nie robiłem badań. To skąd pan wie? Czekaj. Ona musi rzuć zanim połknie. Jest w dole. Kurwa. Dobry, pra? Mario! Skubany ty. Ja nie wiem skąd te teksty bierę, ale pan to musi rzuć zanim połknie. Ja pierdziel. Jezus Maria. Dobra. O kurwa, Nie zdążyłeś. Cel Brawo przejęty. Nanek, za szybki jesteś. No, powiem ci, w niektórych sprawach jestem bardzo delikatny i powolny. Zależy od sytuacji. To dobrze. No, w robocie. Tak. Na bank. O, tam rozumiesz, Miał 100%. mój kierownik nawet są godo, że mi mogą zapnąć 2 woły, nie? Topie, woły mokre, a ja dalej swoimi ruchami robię. Opie, nie ma się co gonić w robocie. Aj. Jebc mnie, kurde. Dzięki. To. Chłopcy, przejmujecie to? A. Jak tak? No, my wchodzimy jak do siebie teraz. Zobaczymy. Jogo dźwigą, zostaw go. Mogę zająć się tymi ranami. Dobra, Trzymaj podnieś apteczkę! A, jak to pięknie zrobiłeś. Kurde, no cudownie, hopie. Jak o mnie godasz. Jest. Moja mino sztyc go, do Damianku podnieś mnie. Kurna. Uciekają z tego Chyba co. ona ciebie powinna podnosić. Co? Nie, to ona zaś lubi po mnie skokać, ja nie wiem, jakoś dziwne. Ej, dobrze, zaśpiewały napisy.
Co Zaj napisał? Kurwa. Się położy, no, czekaj Leni, pan poczekaj mnie. Dzięki, dzięki. Mamy go. Kurwa. Takie 2 na 10. Na domku jest, na górze, domku na górze. Przyjęliśmy cel Charlie. Na cel domku. Na lewo, na lewo. Kaj na lewo, nie widzę go. Cóż tego dasz? Na górze w domku. Na górze róże, na dole fiołki, a wy się czaskocie jak 2 aniołki. Podnieś Janek. Kogo mu podnieść? No to stowej. No i co, już leża. Spasiba. No spasiba i no, że ja leża. Kurde, trzeba mi go nawalać. Kurde. Mogę, że latamy na tym czacie. Wiedziałem, że są cholera. Do Fiodorowa. O, Franek. Co tu się dzieje? No kurde, ile w niego muszę nawalać? Co to było? Czekaj. Kurwa. Masz, Anek, podniosę cię. Wolne dostałem, teraz... Kurde, to jest dole jest. O! Będę jebana. Obejrzyj jaki mi monitor pośle. Ja pierdzielę. Kogo mu dźwignąć? Dźwigna? Proszę, Tiger. Ciul mnie. Kurna, Nie ma za co. przy murze No. leży. Super. Piernik, 10. Ja nie mogę. Piernik nie może podnieść. Piernik. Ale co? No, jestem na tej drodze, nic. Też taki. Są inny, O, nie gorszy. Nie wiem, jak ci Biegnął. Ale chyba lepszy od tego. No pewnie. Z powrotem biegnął. O, moja nutka. Ty, moja nutka. Biegnie tam, uważaj Mario. Do ciebie biegnie. Przyjęliśmy cel Alfa. Musimy uważaj. Kampi w tym. Kampi w środku. Jednego mam. Dobra, leży. Kurwa, co to jest? Jakiś pakiet odpalny, czy co to? Kuźwy nędzy? Co to za gra tu środek? Podkład. Zaraz. Chyba biorę co. Tak, musiałem amunicję, całą amunicję. Ja pierdolę, bo zawsze zmęczony. Tu Weź się dzięki. to wyłączy. A Kaj umie. Oj, dobrze. Co to było? Środka pasta, kubek. Kurna. Ja, strzelaj w mur. Puku. Według nieprzyjaciela. Straciliśmy cel Alfa. Ładnie. Piernik No uważaj. kurwa, no nie mogę tego Turka ubić, no nie mogę. Którego? Gdzie on jest, kurwa? Tego teammate. Tam, no. Znowu Piernik strzelam, uważaj, że trzech znowu masz. zostaje 10-15. Piernik 4. Koło oni siedzą. Hi, 2K. Czekaj, piernik, czekaj tam. Piernik, czekaj na wiatraka. Kurde! Wbił mi. Widziałeś to? A co oni tu robią? No dobra, zabiłem tego. Że
Kurde, tym tu walnie. W To trudno, metrze. panowie, 3 punkty Skąd przewagi, skąd on to bierze? Nie wiem. Wiem, ale 3 punkty będziemy mieli zaraz, C. To się wezmę. Ja weź. A czemu mi to dał? Dobra, Super. Jeden pieron od mnie. dobrze. Czytaj te trzymamy kawałek, to. bo ja tam go nie widzę. Świetnie, świetnie, bo i na C idą, więc trzymajmy to C. Dużo punktów No. zabijemy. Trzymajcie C i da na B. Wszyscy na C. Jebnie! Ja idę na A wszyscy... Patrz jak Grzech się wbił. No dobra, B w końcu, ale widzisz... Ale z kasowego. Z kasowego. Idziemy C. O, już B nam zabrali. No dobrze, ale widzisz... Utrzymaliśmy to i znacznie punktów żeśmy nabili. Pięknie. Widzisz? Dobra. Pięknie. Bardzo dobra gra. Bardzo dobra gra. Tak. 120 do 61. No, Biegają. to się zrobiło fajne punkty. Tylko teraz panowie trzeba odbijać te punkty. Tak jest. Wy se odbicie punkty, a my cele szejmnemy. Kurna. Bo za chwilę C odbiorą panowie. Musimy tu trzymać teraz. Zacznijmy coś odbijać. Kurwa. Co on tam pisze jeszcze? No i fajnie, kurna. Dobra. Może to będę. Metrze. Halo, halo, zapomniał pan walizki. Ale Dobra, mamy B. skąd te kawałki? Nie wiem skąd on to biera, ale skubany na te kawałek. Uwaga, rzucam granat! Cel Charlie utracony. Stał. Idę na A. Tu inny miał przyjść zakurzyć, teraz się na ile. Nie wiem, wiele siedzisz. Pół paczki cygaret. Pewnie na tym polu może być goście. Mam 3B. Nie bije. Dobra, i bierzemy to co? Cel Alfa przejęty. No już słyszę, co były. Koło oni są? Kurwa, jak się schował, ty. Noc się wyzrywał. I muszę się przełożyć, zadowolony. Już uciekają na B. Jeb mnie! Jankę z ty świnio! Amunicja by się przydała, schowa. Anek, o tam. Świnia jesteś. Ty tam. No, odpoczywałek se. Amunicję. Panowie, kurde. Nie ma amunicji? Danek, masz Nie, ja jest zawsze medyk, wiesz? Kurwa. To dźwigni. No to stowej. A czemu ty zaś leżysz zamiast grać? Tu nikt nie ma amunicji. Ja tego nie rozumiem. Mnie boli. Straciliśmy cel Alfa. Kurna. Tomko. Bijcie go ładnie, dobrze. A prawie to jest tu podnieść. Zobaczaj, bo będzie... No, Mike, ty jesteś. O, Zresztą pierdol to. apteczki są sypane. Masz apteczkę! Straciliśmy cel Charlie. Jeb mnie, granat, gaz, wszystko. Kurna. Jankes mnie zdjął. Szans teraz. To Jankes? Kaj się moja o mnie pyto. Nie mogę Jeb mnie, kurde. O, pierdolę. Jak sobie siedzi tam na 15? Super mi idzie. Sorry. Kurde. Tiger. Jeszcze jeden tam wrogu. Podnieś. Dzięki. Super. Za amunicję. Zaraz go podniosę. Czekaj. Kuźwa! Kurna. No i tam Co, pogoniłem ma tu jeszcze do muru jedno. wyskoczył. Na B idzie. W domku. Kawa, rozumiesz, i pizza i podejdzie. Przejęliśmy cel Alfa. Pierdolony już, no. Ale jest tutaj na B. Co?
Kurna. A ja jest, czekaj, ja jest w chmurach. Aha, ty jeszcze, potem zapkaj. Peter, i co powiesz, rozumiesz, na ten, na plusa? Będziesz grał w Wormsy. No czemu nie? Wormsy dobre są, z ekipą można zagrać. A ja mam ta wersja angielsko, to jak tu będzie polsko, to fajnie. Uważam, stodowe kampi, nie? Mogę zająć się twoimi ranami. Nie wiem, czy jest polska Wormsy. Po co za różnica? Chyba nie ma. Radziu jakiś przyszedł. Siema Radziu, siema. Czemu z nami nie grosz? Uwaga, granat leci! To jest. A domku. Jaki ale jaki wycyganiłem, nie wierzę, sam tu jestem. O, podnieście panowie, podnieście. Ja apteczka mogę rzucić. Ja mam kes. Czekaj, czekaj. Ej, sam byłem na 5, na 6, kuźwa. Ja sam jestem tu. Co jest grane, kuźwa? Przesłucham. Apteczka, weź się połataj! Nemi, no to super. Zwycięstwo! Ej, tam ubiłem ich. Ja pierdolę. Kaj, siedź, grumy jeszcze. Na końcu. Pykniesz sobie jeszcze rundką. To nie wiem, czy może po scenie. Przestań. Ej, słyszycie? Ja już mam mapę, coś nowe. Mam mapę nowe. Przerwa to. Tak? Do kogo? Jeszcze nie mam. Coś to? Znaczy jeszcze nie mam, ale mogę kupić już teraz. A, jeszcze mam nowe mapy, ej, ale jeszcze nie mam, ale... Ja pierdolę. Czekaj, no siedź jeszcze. Ja pierdzielę, kuźwa. No, mam, ale nie są jeszcze transakcja nie przeszła. No panowie, no drugi raz, wyróżnienie, patrzcie, no. Co, to ja lubię. Jedź jeszcze, nie? A ja Ciągnie się się. Idziesz już. Dobra, to czekaj, da cię odkludzić. Idę zaś kiedy muszę. No to przyjdź zaś, chłopie. A wejść czteropaka się. Ja uciekam pany, dzięki za grę. Siemka. Na razie. O, Hubert dołączył, ale co to gdzieś go nie widzę. To wysyłają. A, nie ma miejsca. Co za miło tam. O nie. No, Ktoś nie poszedł, widzę. widzę. Do mnie. Nie, bo byłem No, u Pyrkola, nie? Bo tam nie było osób. Ty, Janka, zbijaj do nas. Z drużyny. No kurwa, to jakiś Tomkos mi się wbił. Nawet że zrywał, no nie mogę. Za bardzo. Dobra. Ale nie ma go z nami w imprezie. Hello? No, racja. No to weź go. Nie ma go z nami w imprezie. Jakby był, to co innego. Nie wiem. To za... My z Hickfolem mamy taką zasadę. Nie jest w imprezie, to nie powinien być w drużynie. Dobra. Bo w sumie... Jej. Dobra. No tak. O, Hubert, dobra. No chyba, że brakuje ludzi, nie? Co mówicie już. No, chyba że brakuje ludzi, to wtedy tak, ale... Tiger z tyłu. Nie chciałem cię zabijać, jak nie reagowałeś, także poczekałem trochę, nie? No bo wiesz, zmieniałem to. I no oznacza, o. Dobra. Chyba, że nie chcesz oznaczać, to ja mogę, ale... Jest tu. No to... Kuźwa, rzuciłem granat, ja pierdolę. On dostałem. Zjarałem. Dobra, masz. Ej, Hubert. Bardziej oznaczasz. Dobra. Jow, nie podnoś.
Nie. A, dobra. No nie, ja nie miałem życia. Olej, tam 4 biega na B. Co to za muzyka ludzi? Kuźwa, co to za durna muzyka leci? Nie no. No nie, Jaka nie, drużyna, taka wiesz. Ale to się kuźwa nie da tego słuchać. Jak ja kiedyś wsiadam takiego... Wsiadam do samochodu, nie? Włączam radio, nie? A tam jakieś środka ludzka, coś tam nie zaczyna, jakieś wieś wiejskie, takie stare, nie? Czekam, może wszyscy grają. No nie widziałem. Oni są na drugiej imprezie, bo tu już miejsca nie było. A tam jest nowy. Dobrze poinformowany jesteś. No wiesz, wstawiłem na ekipę z ryb te zdjęcia, to od razu przylazli. Kurna. Na górce w ruinach jest. Kurna, nie Nie znam. no, Battlefieldzik zawsze na propsie. Kuźwa, podjdzie ktoś? O, Jankę z morza. Wszyscy wychodzi, to dzisiaj wychodzi, nie wychodzi. Kijok, jedziemy w nocy do game'a? Skąd? Przyjadę po ciebie. No tak. Ja na razie to nie chcę. A dzisiaj w ogóle Kijok byłem w Leeds. Gdzie? Wiesz co, no tam będzie, jutro może vloga złożę czy coś. Znaczy nie wiem, bo Blondie ma wszystkie materiały, tak? Będę od niego taką te materiały, to poskładam coś. Kurmi staje. A gdzie byłeś? Kuźwa, ta muzyka leci, to się nie da tego kuźwa grać. W mieście byłeś czy gdzie? No byłem w centrum, no byłem. Kuźwa, no podnieście. I Marka. No. No ja nie byłem w Trinity, byłem koło Trinity, byłem w Starbucku, byłem na tym na głównym deptaku To tam. też mnie podniósł. Koluś Flex mi to tam robi. Z tyłu. Za mostkiem tym. O, tam. Widzę, no ma 19%. No. I szedł pod most. Dobra, Już nie szedł. zostaje jako zabicie. Pięknie. No, ładują. Kurwa, już biegną bramą. Kurna, dostałem. Fuck. Podniesiesz? Dawaj. No? Dawaj, żołnierzu. Oj. No i co ty za szajsu słuchasz? No weź, Namek, wyłącz to, kurwa, już nie idzie. Dobra, mówię to. Uda się kantą. Okno, paraziarek. W bramie jest kurwa na dwóch. Jeszcze no copyright coś tam. A no, czyli tam takie może być. Ja pierdzielę, jak to muzyką męczy. No czy takie kurwa, to już biegną na C. No motherfucker. Kurna. Jest gościu, tam biega na C jeszcze. Wiem. Z tyłu jest. Biegnę za odsieczą na C. Kurna. Wciągnął Tiger. Kuźwa, Tiger mnie wyciągnął też. Ramin Fiodrowa. Wyłącz tą muzykę, ja pierdylę. Anek. Nanek, zgaś to męcie. Anek chyba gdzieś poszedł. Kuźwa, Tiger. Nie, ja go wyciszę, bo to kuźwa się nie da. Ale poszło 4. Kuźwa, Tiger, no 9%, dobrze. Aj, kurwa. Za dużo was tam było.
Ja pierdolę. Nacistam Podnieś jak tam. mrówka. Podnieś. Super. O, shit, tu był jeszcze. A nie mamy medyka? Nie bardzo. O, Artur jest nawet. A, to syn będzie grać. A ja będziemy robić te prawie kart czy nie? Bo ja nie wiem, czy to kupować czy nie. Ja będę, ale dopiero koło grudnia. Kurna! Jak się ustawiliśmy... Spawn stoi. Na razie to Janka, dysk tu walczy zewnętrzny z pompą. 4 O, dobra. kupiłem. Bo to 42 funty daleko kosztuje. Super. Czy nie? Ile Peter Project Cars kosztuje? Nie. Ja na razie dysk kupiłem do konsoli 4 terabajty i jeszcze Battlefront to w grudniu dopiero. O, ja dzisiaj Assassina kupiłem tego nowego. Media Expert. Tam w Co okienku, kupiłeś? tam w okienku. Assassina tego nowego. A widzieliście tą grę na PS4? Takie coś, gdzie jeździsz po jakimś ciężarówku, po jakimś błocie, jak ten Spin Tire, coś takiego lubię. Widzieliście? To można zagrać. To jakiś Project Cars. Czekaj, Lemi, czekaj. Mhm. Kuźwa. Kurna. Spider leżał. Jeszcze ktoś jest. Na B. Dobra, nie masz go. Dobra, super. Mało mu HP zostało. Kuźwa z pompą idzie na C. Idę na C. Ja wygoniłem go trochę. Z ruin kościoła. Ale ich tu na A pięknie wyjąłem. Dobrze, idę do ciebie. No i dobra, nie wiem. Kuźwa, Sina podniesiesz? Gdzie jesteś? No, w przejściu. Jesteś? Tak, uważaj, bo tam gościu jest. Kurna! No teraz mi to mówisz? A ja myślałem, że to nie jest ten. Jakoś tak zakręciłem się, sorry. Ja pierdzielę, ja bym go załatwił, bym cię podniósł. Granata bym Kuźwa, rzucił. no. Sina, podniesiesz tylko teraz, uważaj, bo jest gościu. Dobra, już będzie ma na 100%. Ej, rzuć amunicję, co to jest? Amunicję. Okej. Jeszcze ammo jakieś rzucili, bo kuźwa z tym pistoletem to długo nie jadę. Co to jest? Proszę bardzo. Amunicję. Dziękuję. Ja zapomniałem, że nie mam tego. Że mam, znaczy się to. Goście koło mnie stał na indywidualnych łopatach, żeby W ruinach jest gościu. Najdą. No, biegniemy. Kurna! Dobrze. Podnieście, podnieście, super. Dobra, biegnę na B. O już, B uciekają. Kurna! Ja skaczę jak kurde z Battlefield 3. Ta myśliwska mnie... Dało Ja. się skakało. Bo wszystko nie w da. tym lata. Dzięki. Tam jeszcze dwóch jest. Że uwaga. Dobra, Wszyscy podnoś. ubici. Wszyscy ubici. Medyk. Ale leczenie dajcie, bo granatiren dostałem. Czekaj, ja... Kurna. Dobra, to na znowu poszli. No była? To się cofnijcie na A ja... Dobra, idę na... Dzięki. Ładnie. I wystraż ludzi. Halo! To przyjechał. No, Haha, nie spodziewaliście się mnie tak szybko. Ej, Namek, wyłącz tą muzykę. wyłącz to gówno, powiedz ci. Tak, bo Peter cię aż wyciszy. Żartujesz. Kurwa, przecież słuchać tego nie idzie. To kto to puszczał za ciul głupi? Właśnie nie wiem, kuźwa, właśnie chciałem palcem pokazać. Który ciul ty? Obejrzyj. Aha. Już lepiej, co? Kurna, mówił mnie.
Te, a wygrocie jeszcze czy nie? No i jak? No to atak. To atak, panie. Kurde, co oni są opie na streamie pisali? Jakie głupoty, ej. Co? Dobra panowie, czysto na C, wbijamy. Co? Że mam parówka i 2 boloki. Co? Kurwa, się pali gość. Dobra, idziemy. Gdzieś tu po prawej jest kiedyś. Patrz, ty dynamit, w rogu jest. Kurczę. Co się nie udało Jankę, dołączyć do uważaj. sesji? Boże, w rogu siedzi. Kurwa, co za kamper. Dobra, widziałem. Będa jebana. 6 są. To jest... Te, nie było jakiejś aktualizacji albo coś? Była przed chwilą. Trzeba było grę zobaczyć, nie było. Aha. Już tak może... Czekaj, Lemi, czekaj. Kurde, co jest? Poślijcie mi kiedyś zaproszenie albo coś. O kurna. Z lewej. Zaraz go pomszczę, czekajcie. Jest przy No domku. 24 na Kuźwa, 24. ubił mnie. Położył się cwania. Joj. Kurde, pocisk mi przed głową przeleciał. To jest działa. Co tam jest? Aż bardziej zdało w uszach. Kurde, Ole, i tu biegnie. Kurna, jeszcze jeden. Leni, żyjesz? Tu po lewej jest kurczę gościu. Jak co się biegnie. O, tam też strzela niego. Kurna. Co wiem, co mogłem, ale... Znowu w życiu mi nie wyszło. Patatam, patatam, patatam. Kurna, dziady. O kuźwa, tu leżał. Dobra, No, czekaj. dobra. Ja myślałem, że to trup, wiesz? Jeszcze jeden. Czekaj. Dobra, mam go. Filmowy graczu byłem odprowadzić, rozumieć nie ma, kolegi. już robiłem. To tak zeszło. Wchodzimy na C. Coś tu jeszcze jest. W okienku jest? Dobra, nie ma. W tym budynku jest, idę po niego. Dobra, mam go. Masz go? Piernik się schował. Tutaj, co ma piernik do wiatraka? Pierniczy mikroterii. Tobie tylko Chuck Norris. No. Lecę. Podnoście rękę. Kuźwa, na plecach. Przy budynku. Świetnie. Nie ma go. Piernik, uważaj, za tym murkiem jest. O. Kurwa, jak ładuję. Za pociągiem jest. Wartość. Chłopcy, macie pozdrowienia od takiego osobnika jak Beciu56 i cała ekipa pozdrawia. A, Peciu, znamy go, nie? No jak? No jak? To was pozdrawiam. Zbrany. Będzie też często do Petera Ole, Dobra, zbierałem. Tak, będzie był często ten. o ładnie pojechaliśmy. A wiesz, że Hubert na kolejnej mapie znowu było 5 Tak, widziałem, zrobiłem screena. Oj, spoko robota. Tak. Bartosz, naokoło się biega. Słyszysz, to mnie tam gdzieś wciś. Strona się Jej po mnie blokuj mi to. Kurde, pełno sesja, może ktoś wyjdzie. No ja wejdę, po tej sesji kończę już. No to prawdopodobnie wszyscy będą kończyć. No, prawdopodobnie tak. Da, jest gościu. Argasina? No się dostałem na koniec. Ale jest kurde, dostałem. Bartosz jakiś. Pięknie, No, Peter, bo 35, 12. No ale to jest pola.
Gdzie jest quick pull? Pierwszy, no ale wiesz. Pierwszy. Co za pingi na to poszło? No ładnie było. Ładnie, no ładnie był. Pięknie tutaj wyczyszczone. Za 5-0 znowu? A zobaczmy, pewnie tam. Trzeci raz z rzędu? No, przydałoby się. No ja. Pięknie. Co to? No, Quick pull był, o kurwa, quick. No się tu przyjęte flag 20. Quick power. Szybka pała. No, szybko mała. O, nawet ja byłem. Tak ładnie to wygląda. Od pierwszego do 9. Nie, prawie 6, tylko tej mąci, no ale reszta. Dobra, ja będę kończyć. Także no niech wbije. No spoko. O ile będą jeszcze grać, bo wiesz jak to. Na razie. Na razie, trzymaj się. Na razie, Idź trzymaj zaś. się. No, że... Patrz, tu poprzychodzili. Poszli sobie. Dobra, mi też opuszczasz? Serio, idziesz już. A, Kurczę. A jak ci się podobał ten gif, co Quick Pull zrobił? Widziałeś go? a ten gif ten... No ze mną. No elegancja. To jest dobre, to No. rękoma tam co tego. A to... To jest fajne. Czekaj, to nie mogę znaleźć, ale filmik to sobie. Wytargał, rozumiem, z live'a to i... To jest przeagent. Fuck. Jeszcze Jankę. Nie robisz. Dobra. Co puścił? Tam jest za tą ścianą, o po lewej. Nie pisze rezerwowanie miejsca, wy już grocie, ja? Dobra, to na razie zmykam chłopaki do miłej gry. No spoko, Peter. No, trzeba Trzymaj się. się. Pozdro tam wszystkich w domu. No na razie to mogę pozdrowić najwyżej moje No. figurki. Lepiej. Na półce. Lepiej. A to pani Blondy u ciebie nie ma? Miała z nami grać, nie? Kiedyś. Lepiej. Tak, To co? tam w kosza to ty grasz, czy wiesz? Czy ta blondy? Już tego proszę. No Nie, takiego ja fajnego. to się... A, też tam wygłupiam.
Czasem. Ja. Dobra. No, trzymaj się, cześć. No, siemka. No i teraz wszyscy, no to ja też idę, no to ja też, no to na razie, cześć. No to też idę. No to na razie. I wyświetli się komunikat. No, zostałeś tym, gospodarzem imprezy, 1 na 1. Kurna, Artur wiedziałem. Widziałem, że Filmowy gracz upadł perełka najlepsza, zaraz się spytam tutaj chłopców na imprezie. Sam filmowy gracz goda, że perełka najlepsza. Piwo. Perła. Cisza. Cisza. Może być? Bele mokre, pra? Nie no, żywiec biały na przykład jest dobry. No. Kurna. No i to już pociągnę. Nie miałem okazji spożywać. Ja planuję zrobić sobie whisky. Kupujesz, rozumiesz, gdzieś chyba na Allegro płatki dębowe opalane. I w spirytusie, rozumiesz, to zalewasz. Powaga. I I czekasz to tam chyba pół roku czekasz i ci się whisky kopci, takie fajne polone. A piłeś już kiedyś takie robione? Nie piłek właśnie. Też właśnie nie miałem. Bo już jak się że powiesz, że piłeś i powiesz, że to są siuśki Weroniczki. Nie miałem okazji. Jeb mnie. Quick pull, Pieronie 1, Whirlpool. 2 lata promocji, znaczy gwarancji. A czemu on nie ma na imprezie z nami? Oni mają drugą imprezę. Aha, takie pederasty. To oni do Nanka już nie przyjdą. No mamy podnieść. Mogę tu przyjść, prawie. Ty coś nerwane problemy, podnieść. Dostałem. A, filmowy graczu Bimber. Fajne, opierobione polskie whisky z amerykańskiego dębu palonego. Na necie filmik. Gościu normalnie to zatonką, bo są 4 odmiany. Zwykłe płatki, jakoś tam troszeczkę, coś tam. Kurwa, dwóch. Dalej, z tej mi trzech tutaj przy mnie są. Pięknie. Podnieś jeszcze, to będzie super. Do tego to się nie spodziewałem. Ale Artur mnie zaś skasował. Tak dostałeś. No, my też. Grzesiek, siema Grzesiek. Siemanko. Możesz suba zostawić, jak nie zostawiłeś. Chyba, że ci się nie podoba, to daj łapka w dół. Też przyjmuję. Tomek M, no nie ma źle, jeszcze są, ale to jeszcze chwilka, bo za chwilę spadł. Nyny, trzeba iść do roboty, się wyspać. Jutro do 3 w nocy streamuję, także trzeba się wyspać. Quick Paul, Audition, Jankes, Artur. Kurde, oni wszyscy wyróżnienia dostali. To z kim ja tu jest na imprezie? Ze mną. I ze mną. Aha. Aha. Aha.
To dalej live'a robisz? Widać? Aż rozumiem, że mi wybije prąd. No no to i dobrze. Nie mógł 2 razy, nie? A, to będzie tak jak ostatnio, napiszę im potem na czacie, że coś mi wywaliło i... Wszystkie moje ex daleko mieszkają, a nie wiem skąd mi się ten prąd wybijał, albo ten internet. Siema! Halo, halo. Halo? Już wam nie poszło w tej rundzie. Tam miało być. Life is brutal. Siema Lanek. Siema. Siema Lanek. Cześć. Co macie taki śmiech? To wyście za śmiech obgodawali pierony jedne. Weź premium za 200 zł czy co innego? Zaraz ciebie. Nie, to już wszystko już przeszło. Ja wiem, to żeście się wygodali. No ciekawe co teraz żeście wymyślili. Ciepły franek, przytulanka z rywu. A, ej, Lanek, to jest wiadomo dlaczego tak pani Blondie cię lubi. Aha, ha, ha. Ciesz, że twoja żona mnie nie poznała. Chociaż laczki zawsze można na swoim miejscu. Ale nigdy się nie skarżyła, nie? O, właśnie. Dobra, chłopaki, powalczcie teraz trochę. Nie, z wami to do przyjemności, wiesz? Artur powiedział, że zmienia serwer, bo za łatwo mu się gra. To niech idzie do mnie do drużyny. To my już wykupiliśmy Artura. O ja. Lanek, prędzej ty możesz iść do naszej. Ja się wstydzę, Kaja tam pójdę ty. Przejęliśmy cel. A nie zmuszamy. Kurwa. Ale ją to zdjąłem. Zajmę się tymi ranami. Co jest? Kontrolujemy wszystkie cele. A ja jak na lato. Straciliśmy cel brawo. Jesteś ranny? Połatam się. O kurde, Lanek, pierwszy. To apteczka dla ciebie. Kurwa, Artur. A co ty myślisz, o Pywżagę się wyrobił? Jak spodnie w krok. No. Straciliśmy cel Charlie. I patrz jak się kręcisz, czy coś tam. Jeb mnie, kurde! Janek, to Cel brawo przejęty. Co go dosz? nic. Tyż tak myślał. Kurde, nie masz kogo strzelać, mało je ludzi. Daje 24 osoby po przeciwnej drużynie, musisz we mnie strzelać. 12. No to 12, to i tak Uważajcie tam za rogiem, za zakrętem jest ich to ma jeszcze 11 oprócz mnie. Wiem, jest blisko jest. Pięknie, dobra, dawaj chłopaki, dawaj, dawaj. A, jeszcze jeden. Miszon jeszcze jeden na dole, na dole. Gdzie on dziad był? Jeszcze leży. A jak wam się podobał ten filmik z tą panią? Co się kręci? Jaką? No co się kręci? A, no taka karuzela. Aha, taką karuzela w niedzielę, ja? No dobry korkociąg taki. Proszę, apteczka dla ciebie. Daj. Na środku, na środku. Kurczę, się blady. zawiesiłem. Kurde, demy. Od tyłu. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Przejęliśmy cel Charlie. Twardy. Ja pierdzielę, granat, jeden, drugi. Trzeba było odrzucić.
trzeba było odrzucić... Nie dość, że kurde gaz, to jeszcze kurde to ten. już kilka sztuczek na rynku. No. Lepianek. Cel Charlie utracony. Nie umiesz. To mogę na górze znowu kampion. Na co? Przejęliśmy cel Bravo. Ja idę na górę. O, ale z pompy. A, dzięki. To spoko, to pozdrów ta Patrycja. Niech wpadł. A koleżanki niech zaprosi. Kurwa. Tracimy cel Bravo. Jebany. Kurde. Tych gazów. I do Szynanek przydusił. No. Na B się przesuwają. O. Na A, przepraszam, na A. Ale no hopie, kuźwa. Co oni się w Hitlera bawią, kurde? Czy co? Co ty chuju we mnie szylasz? Zaraz was tu kurwa wyleczę na tym A, poczekajcie. Ja mam 2 pady. Na balkonie są. Tak. Snajperzy. Snajperzy na balkonie. Parararirara. A ja tu do nich biegnę i wykończę ich. Tararara. Tracimy cel Alfa. Tego tu brakowało. Straciliśmy cel Bravo. Cel Alfa przejęty. Miał być trochę łatwiej. O, uważaj, wyszczony granat Tiren. Tu w przejściu też są. Kurwa, jeszcze gaz. Pałaj go strzela. Tu jesteś kurwa, paruwo, kurwa, twardy. Kurwa, ruro. Kontrolę nad celem Alfa. Kurwa, stał w rogu, będziesz kurwa ze strzelbą. No powiedz mu, co to jest za... Kurwa, no nie strzelaj do mnie, chłopie! Hela ludzi. Nanek, ale żeś Nanek szybko tymi gierkami przebierał, ci powiem. Cel Bravo przejęty. Czymś jak przebierał? Nie. Gierkami. Jakimi gierkami? Nóżki. Kajżek nóżkami przebierał. Jak nie. Tak fajniaczka. No ale... Nanek, ale ty podnosisz, czy jak? Czy to... Ale nie zauważyłem, bo samo chłopie grafika mi się psuje, samie wszędzie biało. Kurde, ja myślałem, że będziesz moim bohaterem, a ty co? Ale ja nie kupuję w Castoramie, żeby być twoim bohaterem w domu. Jebnie, kurwa, pederasta. Straciliśmy cel Charlie. Nie ratujesz, kurwa, nikogo? Będziesz moim bohaterem. Arturze. No. Ktoś ma? HP. O właśnie. Beciu, na razie, trzymaj się, dzięki, że wpadłeś. Plecy mamy B. Kurwa. Zdjął mnie Łajzak z góry. Przejęliśmy cel Bravo. Jeszcze wiem, zaraz mnie zdejmę. Na rogu jest. Na rogu jest za B. Nie wiem. Czekaj, kurwa. Działo, no. Na górze są. Dobra, idziemy. Jednego zabiłem. Jest jeszcze jeden. Drugi zabity. Chodź, plecy już zdjąłem ładnie. Super, ja tam gościa załatwiłem. Kurde! Jest kurde. Pały nieczyste. Jeszcze jeden. I gdzie jesteś? Kurwa, w rogu stoisz, kurwa, w celu. Powiedz mu. Powiedz mu, że się tak nie robi. Nanek, dawaj mi podnieść. Gdzie leżysz? Artur, ja cię podniosę. Haj dupa.
Chodź. Kaj wy leżycie? Na C czy Kaj? Kurwa, jeszcze dwóch. No już teraz to wiesz, na A jesteśmy. A, wy za szybko lotocie, opie. Kurwa, Ja samo minut dwie. Leci, uważajcie, na A jest z pompą. Jebnie, kuźwa, HWDP, Peter 086, pałuj się, pozdrów mamę. Ciekawe, czy mama wie, że śpiesz. Uważaj, tam idą. Kurwa, jeszcze jeden. Kurwa, znowu wie ta sama. Na A jest cały czas z tą pompą, po rogach się chowa. No, zginął, dobra. Kurde, prawie by go miał. Prawie. Nanek, po co ty miałeś tego X-a? Robi wielką różnicę. To nie jest żywiec. Nie? Kurwa, teraz woz wleza, gnoj, ciulu. Widzicie? Widzicie? Który to powiedział o piwku? Ja mam piwko. Idę sobie otworzyć. Czy ze snajperkiem tu biegnie? Piwko, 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 piwko. Pstryk, pstryk. Jak plecy chuj nie mamy, mają gościa już. Poczujcie dźwięk bogów. No i co? Chciałeś kurwa się przycwanikować? Ty, a co ty się popisujesz w gimnazjum czy co? Bo nie wiem. Podstawówka. Podstawówka to 0,7 bierą opie na dyskotekę, a ty opie piwem? Ja nie wiem. To ty już jest stary jak z piwem na dyskoteka. No, to się starł już. Tak myślałem, że sklep zaraz. Ile to ci to? 24 już ci strzeliło, pra? Aha. Stary jest miał świat. O, ja też tak słyszę. Wynoszenie wódki to była podstawówka. Pierwszy raz zajebałem, pamiętam do dzisiaj, takim wińskiem. Pamiętacie wino Kawaler? Te kartona. Nie, to tyś... Amaryna, pamiętam. Amaryna. Leśny dzban, hopie, co wyście pili jakoś Amaryna? Ja też się zajebałem. Leśny dzban był najlepszy, pany, hopie. Tego rozumiesz, to hopie przez 2 dni trzymało. Opie, wino Kawaler to 5 zł, chyba to było zajebiste. No ja żywiałem dalej niż widziałem, kurwa. Kurwa, to masakra. Hopie, a mi się też żygać chciało, to mi koledzy ryczeli łykej to, bo szkoda. Taki bijać, ej, co jest? Nie, oni tutaj są kurwa w tej wnęce, czekaj. Po lewej. Tobi. Ej, jeszcze jeden! Jest. Ach, kurwa. Jest Jankę. John Cena, ja ci coś padał na temat strzelaniowym. Powiedz mu. Powiedz. To ja bo się nie będziemy tak bawić, rozumiesz, i będziemy inaczej gadać. Dokładnie. A jak? Ja mu też pokażę. Co? Jak tam Po rusku będziemy gadać. Chleb suchy i kawa szpitalna. Nie, ja sobie tak wygłupiam, hopie, a tu się okaże, że John Cena, rozumiesz, hop 2 metry, łapa jak jonoga, audition stowej, czemu ty zaś śpisz? Chcesz, żebym cię opatrzył? 7 pod rząd. No, za jednym strzałem, hopie. Audition. No, jasne. Ej, ale bych się nie zdziwił, jakby audition przyszedł i padał do mnie Plecy. parami czy dwójkami. Kaj wy uciekocie, tu macie iść na C. Tłuki niewydajne. Kaj was dać? Powiedz mi, kaj was dać? Jeb mnie! Chodzą z tyłu. Pierony zaklęte. Dobrze w tym Heligerze teraz jest amunicja K, kurwa, to widzisz, że idzie na nek? Ja pierdolę. Można jeszcze strzelby mi być. Nie wiem o czym godasz, ale... O, cię mam zaraz. Ale okej, no to spoko, nie? No. Kurwa, ale mi go... Tak fajnie go zachodziłem, ktoś mi go sprzątał. A które jedziemy? Tam jest gościu, czaisz tam koleś? Dobra, mam go. Jeden. Poszło strzegawczy. Te uwierzycie, że my to zaś moje wygrane? No i zdziwiony jesteś na nek? No nie, bo ja do was dołączył, to bez to, nie? Bym nie uwierzyłbym. No. Dobra, jest.
Dobra, kociki, ja idę spać. Dobra. Bo 3:50 czas stać. Nawet się rymuje. Po chuj będziesz jeszcze spać. No wczoraj, słyszysz, wczoraj tak zrobiłem i dzisiaj w robocie wyglądałem jak zombie, także... Tam rozumiesz, 2 miesiące idzie tak robić, ale opie, już trochę dłużej to już potem nie da rady. 2 miesiące, Weekend oddać. No jasne, opie. Weź pójdę, rozumiesz, w piątek spać, obudza się w poniedziałek rano. I będę chciał iść na wielkie. Na zdrowie, proszę bardzo. Ktoś kupuje tego koda? Jo kupuję, jest taki głupi i kupuję. Nie. Ja nie. I kupuję, rozumiesz, przedpremierowo, a dostanę 6-7. No. Tak, z BF-em za 200 zł. Kurde. Ja to kiedyś tak czytałem, ci co kupili to się sfrajowali. Z czym? Z kodem. No, ty jak tak słyszał. Zaś słyszał, że... Ma stanieć. No. Nie, na pewno. Dobra, nic. My mamy jedno miejsce wolne. No, to idźcie sobie zagrać. Jo, panowie, dziękuję. Jest już 22, prawie 30. I to jest... Jeszcze jednego zagram. No, to se fajnie pograjcie. No, ostatnio Ja już też. was z transmisją live nie będę stresował. Także możecie mnie obgadywać, wiele wlezie. I ten... No nie, no. daj O, spokój, przestań. no. Wy no same fakty mówicie i prawdę, tak? Ja wiem. Danek, nie obrażaj się. Nie, a gdzie tam, hopie, na taką ekipa się obrazi, no proszę cię. To by musiał być głupi. Chodź do tyłu! No. Nie. Wspaniaczku, pod Tak mostem jest. dwóch jest, pod mostem. Dobra. Kociki, trzymajcie się, wygrajcie tam fajnie. I w ogóle... Chłopak po prawej stronie kampi. To nic, na razie, cześć. Cześć. No, cześć chłopcy, dobra, z nimi żegnam pożegnany. Fajnie się dzisiaj grało, a mieliśmy grać w inne gry, a nie ino w BF-a. No ale... Jak to w słynnej piosence... W życiu znowu mi nie wyszło. Przygotuj się, no i co... O, widzicie, tu macie reklama WW2, co ja się mu przygotować, a ja dopiero będę miał 6-7 poniedziałek, wtorek. No niestety. Tak ten Empik, kochany działo, że robi mnie zabozna i ten. Także Tomek M, dziękuję ci serdecznie za wsparcie mojego kanału materialnie. No i co? Do reszty filmowych graczy wpadnie jutro, Tadek wpadnie jutro. Co tu jeszcze jest? Ile tu mamy widzów? 8 widzów. O kurde. To kto tu jeszcze jest? 8 widzów mamy? To kto tu jeszcze, kurczę? A powiedzcie mi, czemu jest taki czerwony? Nie wiem, co jest z tymi kolorami. W ogóle jakiś ten... Teraz zaś to mi się kasuje. Ej, co jest grane? To chyba jest coś porąbane z... No...
Ja, żuberek chciał powiedzieć, żuberek zimny. Żuberek zimny, czekaj. Co ta kamerka oglądam. O, tako by musiała być. Dlatego kto musiał poustawiać wszystko. Filtry. Jest tam. No. Za żółte to zaś jest. Kurde. Pierońsko kamerka. Dobra, nic, ja sobie to tam potem ustawiam. Okej, to dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, dobranoc, dzięki, żeście byli. O ficie dzisiaj było, dużo osób też było na czacie i kurczę, takie wspaniałe rzeczy mnie dzisiaj spotkały, że kurczę, aż mnie zgupio, aż mnie wstyd, znaczy wstyd, no jak się tego nieskrępowany i no zawstydzony jestem, kurczę, tak może to powiem. Ale Tomek, dzięki bardzo, kurczę, no powiem, że nie spodziewałem się tego, ale to bardzo dziękuję, jak ta sprawa dojdzie do finiszu, to nagram materiał i jakoś to tam podziękuję i w ogóle. Dobra, uciekam, bo jest późno, już jest kurczę w pół do, trzeba się wyspać. No, trzymajcie się, na razie, cześć. Czekajcie, jeszcze wam pomacham, żeby nie było, cześć, trzymajcie się.